bɛ̈ny. Athɔŋ pan Limeri. Paan ye pan bɛ̈ny. Dït de Kɔŋɔr athɔŋ pan Abel Wol. Paan ye pan bɛ̈ny. Athɔŋ pan Limeri. Paan ye pan bɛ̈ny. Wun de Kɔŋɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Wun dït a Kɔŋɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Wun dït a Kɔŋɔr athɔŋ pan Abel Wol. Paan ye pan bɛ̈ny. Thɔŋ pan Limeri. Paan ye pan bɛ̈ny. Wun dït a Kɔŋɔr athɔŋ pan Abel Wol. Paan ye pan bɛ̈ny. Thɔŋ pan Limeri. Paan ye pan bɛ̈ny. Wun de Kɔŋɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Wun dït a Kɔŋɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan ë yenɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋät. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan ë yenɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋät. Acï nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan ë yenɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋät. Ajuŋ ë piny athiɛɛl, ë dɔm nɔm piny riɛl. Magɛɛr acï nɔm piny nɔm ageer ku matam de thiɛɛthdï. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛɛt ku Payuɛl. Ai jam wɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ ke lueel aya, an bï ɣet Kɔŋɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛɛt ku Payuɛl. Ai jam wɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ ke lueel aya, an bï ɣet Kɔŋɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛɛt ku Payuɛl. Ai jam wɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ ke lueel aya, an bï ɣet Kɔŋɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan ë yenɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋät. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan ë yenɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋät. Acï nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan ë yenɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋät. Majöŋ ë piny apiɛl, ë dɔm nɔm piny riɛl. Magɛɛr acï nɔm piny nɔm ageer ku matam de thiɛɛthdï. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛɛt ku Payuɛl. Ai jam wɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ ke lueel aya, an bï ɣet Kɔŋɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛɛt ku Payuɛl. Ai jam wɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ ke lueel aya, an bï ɣet Kɔŋɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛɛt ku Payuɛl. Ai jam wɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ ke lueel aya, an bï ɣet Kɔŋɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Wai ya, na cï yäŋ wut, ŋa cï yäŋ wut, të ŋic wun dak acä bï pɔ̈n Majöŋ thɔn cï wä. Wun cä bɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäŋ ke cïn meede acuk thiëëk. Wai ya, na cï yäŋ wut, ŋa cï yäŋ wut, të ŋic wun dak acä bï pɔ̈n Majöŋ thɔn cï wä. Wun cä bɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäŋ ke cïn meede acuk thiëëk. Woi kɔc cï mɛc wä cï yom ke ye tëk thïn. Ku mɛl dhïï dï bɔ̈ piu thiëëk ɛn. Woi kɔc cï mɛc wä cï yom ke ye tëk thïn. Ku mɛl dhïï dï bɔ̈ piu thiëëk ɛn Kɔŋɔr. Wun Kɔŋɔr yen Pareŋ mei. Wun Anyaŋ ku Payak ku Pan Biöör. Wun Kör nyin ku Palɛk ku Pan Alɛk. Ku kë baar këde Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padɔ̈ɔ̈n yen ke mony ye mei thïïr aman nɔm. Wun Kɔŋɔr yen Pareŋ mei, wun Anyaŋ ku Payak ku Pan Biöör, ku wut Kör nyin ku Palɛk ku Pan Alɛk. Ku kë baar këde Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padon yïn ke muny ye mei thiëër aman nɔm. Wun kɔŋ aa yen Pareŋ mei, ku wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Biöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë bäär kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei ye wut. Padon yïn ke muny ye mei thiëër aman nɔm. Ayan acï yäŋ wut, ëŋa cï yäŋ wut, të ŋic wunda ka cä bï paan Majɔŋ thɔn cï wä. Ruɔn cä bɔ̈ɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäk ke cïn meede cu thiëëk. Ku ayan acï yäŋ wut, ëŋa cï yäŋ wut, të ŋic wunda ka cä bï paan Majɔŋ thɔn cï wä. Ruɔn cä bɔ̈ɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäk ke cïn meede cu thiëëk. Wɔ yï kɔc cï mɛi wä cï yom ke ye tëëk thïn. Ku mɛl ndïït bɔ̈ piu thiëëk ɛn. Wɔ yï kɔc cï mɛi wä cï yom ke ye tëëk thïn. Ku mɛl ndïït bɔ̈ piu thiëëk ɛn kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wun kɔŋ aa yen Pareŋ mei, ku wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Biöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë bäär kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei ye wut. Padon yïn ke muny ye mei thiëër aman nɔm. Wun kɔŋ aa yen Pareŋ mei, ku wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Biöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë bäär kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei ye wut. Padon yïn ke muny ye mei thiëër aman nɔm. Wun kɔŋ aa yen Pareŋ mei, ku wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Biöör. Ke kɔc dït kedhie, aca ke loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Diɛŋdït. Ba Junub cï guiir ëbën, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë cï wä cɔɔl ë ye köölë, ee wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee thiëc yen kɔc dɔɔk kënë, aɣet bï cï bï muk thiëc ya. Ku ee thiëc yen kɔc dɔɔk, aa ka ke dɔɔr. Ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cuk ke loor, cï man cï MC lueel, ɛn cɔl Isaiah Kuraja. Ku bï lɔ̈ŋ abuk gɔl. Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï rɔt jɔt kënë kaman. Dïn ë lueel, ku leec, leec. Alɛɛc Kërtho. Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï nyuc bï kaman. Alɛɛc ke gɛm ku yïn Nhialic Abraɣam ku Ithak ku Jakop. Ee yïn ke tueŋ ku yïn ke cän. Cuëc ku cam aa kaku cï lec. Yïn cu leec në kë cïn wo kony. Ke ɣɔn agut en cï ëköölë. Ee yïn ëtök yïn ke wo wɛ̈ɛ̈i yiic, ku acïn riɛl tɔ̈ kenë wook. Ee lɛc en ka yïn ku yïn, ë luɔɔr yïn Bɛ̈nydït bä thïn. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈k ke cï bɛ̈n thïn wun thɛɛr. Dhiac ke tɔ̈ kenë wook, ku cɔk buk gɔl në riɛl lueel. Buk maŋai, buk loor ë jɔŋdïtdu, buk tɔ̈ wën ë yen, ku tɛ̈ɛ̈kku wäthii thok. Cɔk gɔlku në riɛl lueel, ku ŋaar wook ku cï thök. Yïn buk leec rin ë Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ku bï gɔl, ee Bible ka buk cɔɔl ëmɛn bï bɛ̈n. Ku ye Bishop, yen ka buk cɔɔl, the Right Reverend Bishop Thomas Kun, we are welcoming the Deputy Paramount Chief. We are welcoming the Deputy Paramount Chief of Twic East County, who is Michael Tuot Ajang Tuot, who was unwell, came to Nairobi for medical checkup. He is better now, as you can see, with his dear wife. And the elders, some of them are here. So the community of Kongor is the one organizing this event, and we are bringing it here. We welcome you to share the word of God with us. Thank you. I want to greet all of you in the name of our Lord Jesus Christ. We cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho. First of all, before I go to the text, Ke akën kɔn lɔ në wɛ̈t de Bible. I want the text to be read in Dinka. Ɛn akɔɔr bï kueen thoŋ de Jiëëŋ Bible. James chapter 5, Buŋ de Jakop 5. Verse 13 to 15. Gɔl le cök 13, ke 15. Tɔ̈ raan thoŋ Raan Jiëëŋ. Thoŋ Jiëëŋ. Kan, Sorry. Jakop chapter 5, cök 13 ku kɛ̈ɛ̈c ë cök 15. Ë jam, tɔ̈ raan ë weyiic, raan nɔŋ kë guöm, në ye lɔ̈ŋ, raan ë piɔ̈u lɔ yöm, ke në ye ket në lɛc. 14, tɔ̈ raan ë weyiic, në ye röördït ke kanitha cɔɔl, ku në ke läŋ në yen, ku tɔ̈ckë në miök në rin ke Bɛ̈nydït, ka bï lɔ̈ŋde gam luɔu yen man tök, ka bï Bɛ̈nydït jat nhial. Ku na cï kërac looi, ke ka bï paan en. Kan ke wɛ̈t ë Bɛ̈nydït. Thank you. Today, as it was mentioned, that we are receiving our father, the Deputy Paramount Chief for Kongor. Aye lueel cï man cï wëi piŋ wën cïn lueel wo, nɛɛp the Paramount Chief de Twic East County. First of all, I want to introduce myself before I go to the text. An bï rɔt kɔn lɛ̈k week. I'm Bishop Thomas Tugen, Bishop de Ayod Diocese, Kanisa Episcopal Church of South Sudan. Aye lueel ɛn Bishop de Ayod, Thomas Tugen, Kanisa de Yisieth. So Ayod Diocese is part of the internal province of Jonglei, led by Archbishop Moses Amin. Ayod atɔ̈ ke diocese ke Jonglei internal province mu Archbishop Moses Anura Ayom Alur ke. I was happy when I was informed the day before yesterday by Pastor Druka Agumdit. cï piɔ̈u miɛt ë kööl wään cɔl ɣɛn, në abun de luaŋ kënë të Luka, abundït. That is a paramount chief to be welcomed on Thursday here in this church. Luɔɔr ben bɛ̈ny de bäny, ben ye loor ëtënë. I was together with Reverend Daniel Yordeng. Ɛn a tɔ̈ tök wën ë abun Yɔ̈ɔ̈dït. I told her I will be coming. Go lɛ̈k ɛn an bɛ̈n. I was happy that to welcome our father, the deputy paramount chief, Kuɔk Kɔŋɔɔr. Ɛn cï piɔ̈u miɛt ba luɔɔr ë deputy paramount chief de Twic East County. I think the Spirit talked to me because I didn't know that this prayer was that our paramount chief was sick, and now he went to the hospital, and now he was discharged, now he's well. When I opened my Bible and then I found that chapter without even checking. Bɛ̈nydït anɔn ë cï kɔn tuany, ku cï lɔ bɛ̈n bei paan akïm. Ë liëm ë liɛu ɛn buk yic alë, go buŋ kënë go lɔ bɛ̈n, abï la jɔt dït ë nyuɔ̈th ɣɛn. Because I thought with Dinka. So it turned to be a thanksgiving to God, for our father was sick and now he's okay. Ëmɛn ë miɛt ë piɔ̈u duɔ̈ɔ̈r Nhialic bï wei lɛi në pial cï bɛ̈ny Michael Duɔ̈ɔ̈r Ajak cï guɔ̈p pial. Now the Bible says, Aye Bible lueel ëlë, if any one of you is sick, të cï raan töŋ wël tuany, let him pray. Go bï lɔ̈ŋ, go läŋ yen. And if he continue to pray, let him call the church elders. Now, okay, let the prayer of God be offered to him, and also let the name of the Lord be glorified. Ku mɛnë acï pial, ku bï Nhialic abuk leec, ku rin ke Nhialic buk piɔ̈ɔ̈ny arëët. So this is what we are doing today. Yen ke looi ku mɛnë. Traditionally, pan Jiëŋ, Ciɛɛŋ thɛɛrda, ciɛɛŋ thɛɛrda Jiëŋ. When the life of the people were in the hand of the chief, Pïïr de kɔc ëbën ë tɔ̈ në thuŋ në bɛ̈nydu. There was peace. Ë ke nɛŋ dɔ̈ɔ̈r. And the knowledge increased. Wään cï piëc jɔ tïr, ku yïn ka juëc ke daai, cï ke la kun, ka ke jam juëc ke piëc, ye ke juëc. And then now the advice and the wisdom of the chief has been done away by the young generation. Kɔc cä bɔ̈ cï jɔ bɛ̈n nhial, piëcden ee ke yök. Bäny, kuc ke kɔc luɔt aba, cï ke yɛn nɔ̈k keek. The young generation now, so it's like the man, they have nothing to offer us. Ayek lueel kɔc në cï ke ben në kedï, man kɔc dït akuc Facebook, akuc TikTok, akuc WhatsApp, akuc Instagram, Twitter. Kënë kënë bï YouTube ya. Bï live Facebook of Christian. So, anyway, I hear it. Now, when this wisdom has been left, and then you put the world thing, then now the community become Kingdom here. Aye lueel, wël de kɔc dït acï ke puɔ̈l, ku cök rɔt në ciɛɛŋ de pinynɔm, yen ka cï pinynɔm riɛɛr. There was a time, anɔŋ dhaman, from Duk when Deng Malual was a paramount chief. Dhaman ɣɔn ee Deng Malual yen bɛ̈ny. Even we from Nuer, from Bentiu, from Ayod, from Jikany, we heard what he has to tell the people, even some judge. Ɣɔn tɔ̈ bɛ̈ny Deng Malual ke ye kuum. Na yeku cɔɔl ku ë Nuɛɛr, ye Gawɛɛr, ku ye Lɔu, ku ye yïk cï Jikany, aye cï kɔc tɔ̈ në Bentiu, bï käkuɔ, bï ke la kuum, bï madhulumat, bï ke la looi, luŋ cï rɔt wuööc, ka le ke looi, ku dhil bä piɔ̈ɔ̈th. So this wisdom, this is the wisdom that we need to move with. Yen ee ke ŋïny kɔɔr bï wo jath në tök kënë yen ë ŋïny kën. And this wisdom should go together with the word of God. Ku ŋïny kënë abï jath në tök kënë wɛ̈t ë Nhialic. Not our own knowledge, not our own understanding. Acï ya kërë nɔmda, ku acie kërë nyïnyda. Today, Baba, Ë köölë, Baba, because you have called this church, kë cï wo cɔɔl ye kööl buk guiir thïn. And this church, according to the Bible, has now offered the prayers for you. Ku kanitha ë kënë acï lɔ̈ŋ acï gäm yïn. And that what the church has been commanded by God. Ku yen kë cï lɛ̈k kanitha në Nhialic. Now you will remain healthy and you will be okay and you will go back to your work, doing the work, discharge your wisdom as God has given to you. Ëmɛn cï wo cɔɔl, ku wo cï lɔ̈ŋ, yïn bï kï jɔl guɔ̈u, ba luɔi, ba looi apiɛth, yïn ba kɔc aa lɛ̈k yïn, yïn wun thɛɛr tɔ̈ kenë yïn. You know, it is very amazing to me when even in our traditional, in our areas, if you see the chief, it is very, most of the chief, there's no chief that is called John or Peter or Michael. But now, we have a chief who is a Christian. Alueel, ku dati alueel, ku le ke dït ë gäi. Bɛ̈nydït baai, de bɛ̈ny de thun tɛ̈ɛ̈n kedhie, bï jɔ yoor nɔm, ku bï ya cɔl ke John, cï man tɔ̈ bɛ̈nydan ë kööl ë cɔl Michael Duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ. Aril acï rɔt aa yök. Mɛn ë raan cï gam ku wɛ̈t ë Nhialic. Now, if it is a chief who was not a Christian, he will just look, will be looking for a cow, calling Mundeng and Banyabit to slaughter. So that is not good. Alueel, na ye bɛ̈ny, kïn yoor nɔm wään, ke yï bɛ̈ny de pïïr, ku yï wek, ku ke kam, ku ke kɔc yoor riɛm, riɛm cï looi, mɛn ee wo cɔɔl, ku wek kɔc kanitha, yen ke bɛ̈ny cï Nhialic gam kën. The Bible says, "Blessed are those who knows the Lord." Aye Bible lueel, kɔc ke thiëëc, kɔc ke Nhialic. The Lord will be with them and the Lord will guide them. Nhialic abï a tɔ̈ kenë keek, ku bï keek ya dɔm. So with this few remarks, I want to say thank you. Ke wël kakë, we cak leec. And I want us to stand up with a song that I love most, which Nathaniel Garang Anyieth taught me. Wo bï röt jɔt, buku din nhiaar rït ë pïïr Garang Anyieth pïïr ɛn. Aye looi. Ba yï luɔi kadï, yen ë thou, ba yï luɔi kadï, jai Manuel, ba yï luɔi kadï, jai ɛn de piɔ̈n, de piɔ̈n thou, ba yï ya gam, bï ya yï ta. Wën yen ka luɔi ciëën, wën yen ka luɔi ciëën, ayin. No, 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 no. That is, yes, yes, that is the one. But you did not study well, and even them, they are not singing very well. You just sing it the way you Nathaniel Garang. Ba yï luɔi kadï, Kërtho, ba yï luɔi kadï, Jai Manuel, ba yï luɔi kadï, cɔk ke cä kany në piɔ̈n tök, ba yïn ya gam. Ba yï luɔi kadï, Kërtho, ba yï luɔi kadï, Jai Manuel, ba yï luɔi kadï, cɔk ke cä kany në piɔ̈n tök, ba yïn ya gam, bï ya yï ta. Wën yen ka luɔi ciëën, wën yen ka luɔi ciëën, ayin Nhialic, ba ke adun ë ka ke piny nɔm. Të cïn anyuɔɔth kueer wei, bär awa, bär Bɛ̈nydït, cäŋ wɔ Bɛ̈nydït, cäŋ wɔ Bɛ̈nydït, në luɔidun piɛth. Kööl ayum ku tïŋ wɔ dhiɛl, ayïn ya gam bä rɛc wä, Nhialic ya gam bä rɛc wä, Bɛ̈nydït ya gam bä pïïr në yïn, në yïn ya gam bä rɛc wä. Lɔ̈ŋku, lɔ̈ŋku. Father, in your name, we come before you this evening to glorify you and to give you thanks for the health and protection that you have given to our father Michael Duot Ajang. We pray this evening, Father, for your protection and for your blessing to be upon him. May you continue to give him good health as he continues to discharge the wisdom that you have given to him. May you bless this gathering as we gather here, the praise and worship that we have given unto you reach your table. And the return will be a blessing upon us. May you continue to bless our nation, South Sudan, and the leaders of South Sudan, give them love and unity so that we live together. May you continue to bless our children here in East Africa. Give them wisdom as they attended Bible school that they are studying in. We pray all this in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bï ya yen bï ya gɔc ka lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cu leec abï piɛth, cu leec ku kuny de raan ëbɛ̈n. An, kedhie an, ku Nhialic, ku pïïr de raan cɔm nɔm ë tɔ̈ në yïcin. Yen cɔl ku në man tɛ̈i Bɛ̈nydït, yïn awuɔ̈tkun cï pïu cï ke juëër. Ago bä ke kuɔny Nhialic, na dɛ thë mac cï ke tɔ̈ thïn, ku ka cï ke looi kedhie bä ke thieei. Ë läŋ abï piɛth wɔ wɔdhie wɔ kɔc bɛ̈n luɛɛk ëtënë. Wɔ ya mɛ̈l ku guɔi thok rɔ̈mdu. Yen ke pïu cï ke juëër ke Nhialic. Ago bä ke thieei bï luui në riɛm kɔc yiic. Ku yïn läŋ ë ya dɛ̈ yïn bï kuny, Jɔŋdït, yïn awuɔ̈tkun ke juëër keek, ku wɛ̈t awuɔ̈tkun ke juëër keek, thieei jiëu ke bï ke ka ke bei thïn. Ku thieei paanda, ku thieei wɔ wɔdhie, ku wɔ yek amɛ̈l, ku ku yïn buk leec, kääc de yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ee yï cït bɛ̈ny Duk Ajak Duɔ̈ɔ̈t, ku ye Deputy Paramount Chief of Twic Lordship Thomas Tut, Bishop of Diocese of Ayod, abun kedhie, youth, kɔc cï ke cɔɔl kedhie, kɔc ke Duk County, Bor County, Bahr el Ghazal, Apadang. Wek kɔc guiir kedhie, wek cak muɔ̈r rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn cɔl Col, ɛn cɔl Col Gɛrɛŋ Yuɔɔr. Ɛn ke bɛ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raan cɔl Nairobi, Kenya. Kënë mɛt wën nhïm yen ye thaar wek kɔc kuɔ. Aŋkön bɛ̈ny Yuɔɔt, abɔ̈ ke bï pan akïm, ke cï guöp lɔŋ tuany, but yen acï bï wɛ̈t ke yök, ku acï Nhialic cɔp piɔl guöp. Na wään bï, ka cuk tak, yen abï rɔt dhuk, go nyuc piny, ku daku bɛ̈nyda, na bï ke yen abï kɔc ke, abï ke bɛ tiɛŋ bï kɔc ke bɛ piny. Kë cɔk tɔ mɛt wɔ nhïm ee bɛ̈ny, bɛ̈nyda Duɔ̈ɔ̈t Ajak. Bɛ̈nyde athiek ke tɔŋ wuɔk. Bɛ̈ny cïn bɛ̈n athiɛɛi, kɔc ku kɔɔr ku bɛ cɔ dhur rot athiɛɛi ya, yen ke cɔ wok cɔ bɔ̈. Buk bɛ cɔn baai, ku buk bɛ gäm cuk athiɛɛi bï thuk. Acän na cï thuk, ke yen abï ya lɔ jam, an cï kɔc ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r pan cɔl Nairobi Kenya, aca ke yök. Bɛ̈ny Duɔ̈ɔ̈t Ajak rïïr wok ke ku wec kɔc Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Kɔŋɔ̈ɔ̈r anhiaar kek arëët. Wo rɛ̈ɛ̈r ke cɔl unity. Wo lɔ mïth ke school, ku cɔk yïn ka tɔ̈ kenë wɔɔk. Wo cï tek thok. Wo rɛ̈ɛ̈r wo cɔl wut cï cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acïn wun ë kɔc cï pan cɔl, acïn Apuul, ku acïn Padɔ̈ɔ̈r, ku acïn Biöödït. Wo rɛ̈ɛ̈r wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wo kɔn pïïr tiɛɛl. Tiɛɛl akïm guɔ ɣet thoŋdan. Thoŋdan. Arɛ̈ɛ̈r apiɛth. Nhialic la thiëëc ka tök kën wɔɔk. Ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, diäk Kɔŋɔ̈ɔ̈r, tabak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyïïk Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Nhialic athiɛɛk abï atɔ̈ kën week. Athiɛɛk nhial week. Kɔŋɔ̈ɔ̈r apiɛth. Ku wek cï tɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï ye thaar. Bɛ̈ny Duɔ̈ɔ̈r ke na ya cä bɛ bï në cï tɔ̈ yïn tɔ̈ ku cä ka cïn ke, aa kɔckë. Na lɔ ku nhial, ke lɛ̈k ke ɣa cï kɔc nhial röt yök. Kë rou, raan cɔl Nakuru, Kenya, ku jɔl ya Kakuma, Eldoret, wo cï luɔi bɛ̈ny kënë ke, kɔc rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Kɔc wo duɔ̈ɔ̈r ke bän kɔc Kenya bɛ̈n, aa rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Acïn awuɔɔu. Ajäŋ, cä röt jam, gogo cï kɛ̈n tïŋ, malec. Yen ke bɛ̈ny, bɛ̈ny cɔl Nakuru. Man ka ye nyuɔɔth ke cïn a jam bɛ̈n. So, yen cï tïŋ, bä ke wau röt, Nhialic athiɛɛk kën week, an bï lɔ nyuc, an bï bär. Nhialic ke wo ya thiëëk, kɔc bɛ̈n ke biɛt, abï bï bɛ̈n ke lec ke lɔ kup yum. Ku Nhialic de tɔ̈, ku Nhialic de tɔ̈ ŋoot, ku Nhialic de cï lom. Kamaan kuan cï bɛ̈n ë kööl, wek cä ke leec. Ee nyan dït tën. Ee yen, ke ɣɛn ala piɔ̈u yök arëët kɔc kuɔ. Adäŋ kööl wään, an, piɛc bɛ̈n ë Juba, an, cï lɔ Juba. Nïn tueŋ, kë cï pɛɛi nïn bɛ̈n, pɛɛi dhoŋuan, ke mama dï acï riääk, ka nyin jäl. Go duɔ̈ɔ̈r, aye bɛ̈n ye kööl ɣɔn yen jiën ë nyin, na ye kööl ë, ke dɔm piny akën bɛ̈n bɛ̈n. Na leer Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë gäk, ke bɔ̈, ku ber piny ka dam piny, go cï be bɛ̈n, agut cï dhiëëu wär jök. Ba ɣɔn cän ë tïŋ wek kɔc kɔ̈k piɔ̈u, ke kë ye lueel, kë wään ë cïn tɔ ye rɔ̈ɔ̈th, acie rɔ̈ɔ̈th rac, adäŋ ë rɔ̈ɔ̈th piɛth. Aca bɛ̈n tïŋ ke kääc, ku acän tënë Nhialic da yöŋ ŋäär ke leer kuɔn Nairobi. Ye ba lɔ lɛ̈k kɔc kuɔn ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ tëtï, ku buk lɔ dïït. Da ye wän ë rɔ̈ɔ̈th yen, acï Nhialic ëbɛ̈n jam nhial ku bï lueel. Ka jal bï bɛ̈n, ke abï Maŋai ba bɛ̈n yök ke cï bɛ̈n Nairobi, guɔ la yïn ca leec Nhialic. Ba bɛ̈n cïn bɛ̈n wɔ yiic, anhiaar kɔ̈rë. Yïn, acïn tuaany bï bɛ yɔ̈ɔ̈c can, kë cɔl, ye yïn bɛ̈n ëtënë, yïn cï wɔ dääk. Ku mandɛn yïn cï wɔ yök. Akë wään cï tuany en ke tuany. Aye ba wɔ bɛ̈n, bɛ leec. Ba Nhialic cïn yïn, yïn bï thuk apiɛth. Bäny de Nakuru yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Bäny kedhie wën cï col ë këraŋ ke yï yuɔ̈ɔ̈t cien wɔ cɔɔl. Wek cäkë wɔ bɛ kueer rin. Ku jɔ akuum kedhie, kɔc dïït ke käk Nhialic, wek cakë leec, ku wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë luɛɛl, wek kɔc kuɔ, ade wën Malaya kënë, ade kë luɛɛl na le thïn. Malaya wën tɛ̈ɛ̈u wo yen, aa tɛ̈ɛ̈uku, ke Malaya loor wo bänyda, Duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ ë Duɔ̈ɔ̈t. Ba yïn ë raan ye la kɔɔr ba kuany cök kenë Malaya, ye Malaya rɛ̈ ŋö? Ee Malaya rɛ̈ kë ca lueel. Ë ka tɛ̈ɛ̈u wo yen wo kɔ̈k. Acïn kë dïït kän ka, ɛn lɛc wek kɔc kuɔ, wo cï piɔ̈ɔ̈th ayum arëët ke wo wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Diäär wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cakë leec arëët. Ee yen, wek cakë leec arëët. Wek ka cï cökkun wedhie, pa ka cakë looi rëëc, ca wek rëëc mɛɛc, ku kë cakë thaar. Wedhie. Yen wok acï gäk biic. Ku ye raan awën jam ke kënë Susan Amɔl Atëm, ee bäny panyda, ke we diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r tën paan Nairobi. Aka na de ka cï makarapon dɔm ke we rɛ̈ɛ̈r piny, wën lööm en en wok aŋuɔ̈t bei. Yen bɛ̈nyda, acuk jɔ nyuɔ̈c piny ku 5000. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït, adäk cï kac piny tëthiin adäk miɔ̈c. Raan kɛ̈n cïn yen, raan kɛ̈n yen apäŋ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔc kɛ̈n cïn. Ku jɔ anyaŋ dït forward princess. Dëk ba wa cï jam ëtënë, ka cïn kë ka bɛ̈n lieu thok, dëk acï rɔt looi. Ba wën ca lieu thok 2000. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, wek yïk piɔ̈th looi. Bɛ̈n de bɛ̈ny, acï manh ye baai bɛ̈n bei. Nhialic aca leec, ke ya leec, acï bɛ̈n wään adït, acï bɛ̈n adït, acï ya wuthon paande. Kë ye lueel abɛ̈ny abï lɔ dhiaar, ee kë cï kë, can akën kɔ̈k bɛ̈n ë tuɔɔc. Ku baden maktamde, ee ke dɔm thok ë Nairobi, lɔ gɔl ë Kampala, ëbën ë ŋet ë ni Tuic, ke ŋet ë ni Jiëëŋ, acïn raan liu, agut luɛɛl aliu, acïn raan liu. Ëmën ë yïn duɔ̈ɔ̈t, ca jɔŋ guɔ tïŋ ëmën. Pinydan ë ye ke wën lueel meth, pinydan aa lɔ piɛth. Acïn kɔcku, acïn cajin. Cajin ye lueel alëu bɛ̈ny ka cï ye kɔc ke bɛ̈ny ka yen wo ŋic cieŋ ëmën ë jur cɔk Kenya. Ara ye ke bɛ looi Kenya paande, ara bï riëëu bɛ yen adhok. Kë cï wo. Ee we töŋ ba lööm, ba lɛɛr. Ëlën cɔk bɛ̈ny, kë ye dɔm bɛ̈ny, ee ya ka cï ke looi, an, jɔl ë tɛk en, ë ke ye dɔm bɛ̈ny. Ku ye kï yen aye tääu, ke ye raan dïït, mac ke kɔc. Ëmën, ma wën cï ɣɛn cɔɔl ee kërë raan dïït awën, ku ka ca guɔ tëë wën thɛɛr, ku luɛɛl aka cie raan dïït, ke raan ë dolo dïït ë cɔl Junub, ke raan ë dolo dïït ë cɔl Jiëëŋ, ku ke raan ë dolo dïït ë cɔl Twic East. Akënë ka ca looi aya wën, ke ka ye lueel raan. Yen, we mïth, we shabab, lɔnda man, an raan ë Nyiriɛl. Lɔnda wo Nyiriɛl, ai thok thok. Ee Manyaŋ. Ee yen athiɛɛi Nhialic dït. An raan ë kääc ëtënë, Abɔi Makuur, ë mony nyandu. Ë mony Akɔl, piɔ̈ŋ ka cuɔl. Ku ë raan cï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ëtënë, Akɔl ka cï cɔl Akuur, Akɔl Akuur Deŋ Malual. Ku ë raan kääc ëtënë, an ë tiiŋ Deŋ Leŋ, ba Deŋ Malual. Yen Abɔi Makuur, aya bɛ̈n jɔc anyuc ë 2000. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. An kën rin lueel an cï guɔ lɔc ala cuëër rin bän. Rin kiɛ̈n ë cɔl Akon Luɛɛl Ŋɛ̈t Anyaar, an ë nyan first class. Yïn shabab, aye bä kuc. Yïn shabab aye bä kuc man ku këda ka gël thok ë duɔ̈ɔ̈r maŋac. Këda ka gɔl ë nyin yɛn. Le Makɔ̈k, lɔ Thuaar, lɔ Marɔ̈l, lɔ nen ë thok. Aa wään ë jɔl a duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ. Bul Manyɔŋ de duɔ̈ɔ̈r yïn dɛ la wën de Manyaŋ. Ke mu baai ë rum. Aman ë jaŋ baai. Athöl thok duɔ̈ɔ̈r man ku yïn jɔl ni kë tɔ̈ yic. Ke ye cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee kë cï dɔɔc ya. Man aa kɔlɔŋ ë looi la ka bï geer rin, aa yen ë gäi. Ku acäk jɔ piny wään. Acï bɛ lueel raan ë lueel ë cɔl Ajaŋ de Kuur ë lueel ke yïn abï Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke run athöŋ ke tëë ciɛɛŋ kɔc ke. Acä bac ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek, Kɔŋ Madul, Kɔŋ Mada kï gëë thok ë Manyaŋ. Col atɔ̈. Thɔn de diŋ ë duɔ̈ɔ̈r. Agut wuɔ̈r ë jëŋ amɛn Manyɔŋ de duɔ̈ɔ̈r, lueel run ë riny. Yen amuk baai. Riny de jɔ cin. Abï bɛ dɛ köölde, abï bɛ dɛ Kɔŋɔ̈ɔ̈r de rial. Acie Kɔŋɔ̈ɔ̈r tök ye bï wook, ŋɛk abï Kɔŋɔ̈ɔ̈r de jɔ bɛ amac. La ye bäk cath cï man ye cär. Cär ye ŋɛk cär Kɔŋɔ̈ɔ̈r da, akek thok ë maŋac. Daak ë mathɔn. Ke ma bäk ye kuany ye kën, ku bäk gɔl. Abï jɔl aa këdu. Kë cï wok geer aŋiɛc, ë galam ë wok geer, ë raan cie lueel wek, ku cï galam ke geer. Ku wël raan dït cie jäl ke cï buŋ de wek. Ku yen aye luɔi. Cï man ë ka cï ke looi tëë acie kɔc ë ya jam ŋoot, ë ya jam në Bor ë ye. Ë ye Deŋ dït aguët. Ë ka lui ke ke. Yen ë yen, ë ya lɔ lueel aya. Ë wɛ̈t ye bï raan jɔ cieŋ, ë ye yic. Bï raan lɔ lui, raan dït ke wɛ̈t lueel, wɛ̈t bï meth alui. Aka yïn ya. Kë piɛth arëët yïn duɔ̈ɔ̈t wäär bɛ̈ ya, alɛɛc keek arëët, yen kakë wën ka miɔɔr lueel. Acieŋ apiɛth arëët, amanë wën cï bɛ̈n, yïn tɔ̈c apiɛth cïn ka ye ke yöök ka arëk ë bɛ̈n, ku yen acï Nhialic cï bɛ̈n, cï cɔk tɛ̈k yic, ku yïn bɔ̈ tënë yic. Tiɛɛu tënë yen ke kac kɔc gɔm ëbën, ke ɣɔn jïbɔ ka bɔ̈ ya thïn. Ke kɔc gɔm ëbën, aka cie kë tɔ̈, ë cïn kë wun duɔ̈ɔ̈r ye, acï cuɔɔc arëët. Yen, ke raan dïïtdun, kë dïïtdun, ee kë dïïtdun. Aman wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Representative of Nyuak Payam. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nyuak në nɔm diäk. Raan jam ëtën, ɛn Ustaz, an ë dupiööc, nu de Deŋ de Lual. Ya tueŋ, paan ë Lual, paan ë nu, paan ë Deŋ de Mai, paan ë Luɔl. Kë luɛl akï. Yïn duɔ̈ɔ̈r da diäk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn duɔ̈ɔ̈r da yen. Acän ayen, ë nyan në nyan kääc, nyan ë wac. Rin ke diäk ni. So, kënë yïn ca muɔ̈ɔ̈th ë rin ke, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke dac ke, rin ke Nyuak. Kë luɛl akï. Yïn ka cï döŋ ëmën. Aden piny aka cï koor. Wek jɔl a cɔt ë pïu yic. Ka cï ye të. Yöŋ cï löŋ tääu bï ë yïn ku luɔk ke nïn. Ku lɔ kɔc kadiäk. Döŋ pëtë. Ku yïn ke wecin dak, dak. Ku ŋɛk lɔ̈k de nɔm. Abï kɔc lɔ lëu, kɔc aa thɔn riɛl. Raan bï lɔ dɛm kɔ̈u dɛ lim. Ku wek, Kɔc aa kuur, naan wën. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, kënë ke wën kääc. Muɔny da cï. Cä liɛu thok alip kerou. Nhialic ke wën. Rin ke diäŋdït. Lual ka dït ku ma ye thiëëc ëtïkë. Ai mïth ke tïŋ. Ku lɔ nuul. Nuul ë ka deŋ duɔ̈ɔ̈r. Ku cä ŋun lɔ, en ë kun. Rin ke diäŋdït, wek ca ke leec, Nhialic kënë week. Kë wën ca lɛ̈k yïn duɔ̈ɔ̈r, lɔ tueŋ, yïn de kɔc ril arëët. Ku yï ka tɔ̈ man, man nyɔɔk acï raan. So, ye rin pïïr ku miɛt. Can yïn ka ril ëmën. Kënë aca lɛ̈k yïn. Kɔc aa yïn encourage. Ku ka wën encourage. Ku lueel wɛ̈ɛ̈r, ku kɔc kuɔc. This is what we do. Cï man mat piny ya ka piööcë, ka akuma. Yes. Acï bï kën yök. Cï raan kuc a, kë tɔ̈u America, Australia, Canada, wherever. Global. Acï kɔc tɛ̈n rin ke diäŋdït. Dït payam, wek bï naŋ 1 minute, please, ku duɔ̈k bɛ ka already. Bye bye. Raan nɔŋ kë diɛɛrkë, ee legend, Garang Col Bul, Garang Nyai Mal, Thiaŋ, Ayɔm de Kuc, Majumo, Lurbo. Bï yen mama bec amääth, wok atɔ̈ piny, wek aman na col acäŋ duööt. Ee nyan kënë, ee bɛ̈ny Thudan, duɔ̈n aa nyan. Ku kan en kan nyan kënë, ë ya dɛ̈, go luaar arëtic. So mama ë ka dït ku mama, acuk wär ka buk wär dït kërɔm, ke cuat wo niɛ̈k adhiam dït go wun ku wun jɔŋ. Yïn ë dït ba ya. Thank you. Ayen de tïŋ tïŋ ke yom lɔ run na wun ë kuɔl tïŋ, ya na wo kɔn na ke cieŋ cï kuet tïŋ, ko rɛ̈ɛ̈r ka wɛ̈ɛ̈r na ye. Ko rɛ̈ɛ̈r cuɛ̈ɛ̈r ka. Cak muɔɔr ka ruaar rɔm ka rɔm ma jum maar piɔ̈n dït ai. Kɔn muɔɔr tïŋ, dawa bï nyaar, muɔɔr ja cï tïŋ. Rin ke wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, alec Nhialic an, man cï wät abï cï bä man rin ke wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, man Thudan, duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ amääth rin ke wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, alec Nhialic, wek kɔc ke wut diocese Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Ɣɛn ala piɔ̈u yum në ëkööl ë ɣaac wok aa loor keek wo biur, wo duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ. Wo ye kɔc wo bɔ̈ piny baai. Wo cie kɔc ke tɔ̈ röt ke yiic tënë. Ɣɛn ë bɔ̈ baai thiëër, ku ɣɛn alec Nhialic në ëkööl në kë piɛth ca yök në Nairobi kë cït kënë. Aba bɛ la lɛ̈k kɔc ke Mangala. An, ë raan ë Mangala. Ku ɣɛn an mɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny. Duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ amääth, lit payam en ë pan ë den ku dual man ë nyan thäi. Rin ke Bɛ̈nydït, yïn ca leec, yen ë man ë nyan thäi yïn määth, wek ca ke muɔɔth wedhie. Ɣɛn ala piɔ̈u yum, lit payam aa cɔl ke ya liu, ku wut acït kuur. Ɣɛn adït pɛɛi piŋ lit payam, ku ɣɛn ë nyan ë dukeen. Wek ca ke, ɣɛn ala piɔ̈u yum, ku wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyanda. Ku ɣɛn aya yök ɣɛn acï bï dït aca ke thök, ë wën mony nyan ka ye jam, ku ɣɛn ala raan ë bɔ̈. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th Makur rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c, acï bï dït aca ke lööm, ku jam cït kënë ke jamic, yen ke lɔ̈ŋ yeku kɔɔr. Ëmën ë yen wok athiɛɛi dït, wek kɔc ke Nairobi, bï piny de Juba bï ke bɛ lääu. Thuɔɔu acï dït, yak lɔ̈ŋ, wek kɔc tɔ̈ tënë. Wɔ cï yic luɔi, wɔ cï nyïïn luɔi. Ala jiëth acï wɔ nɔ̈k paanda ɣer riɛɛk. Ɣɛn an, la piɔ̈u yum wek maath keek, ku abï kɔ̈ɔ̈c rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn rinkï ke kanitha aba keek lueel, ke ka ɣɛɛc ɛn, ku ke ka piëër ɛn keek. An, ë cɔɔl Rebeka Aluɛl piɔ̈u ka cuɔl, an, ka Yecu Kërtho ke duun aŋiɛc. Lakin Ayual, yen ke pa thou, yen ke pa thou duɔ̈n maɣai. Yen ke pa nɛɛden, dhil pa yɔɔn. Na nɔŋ raan bï kë thiin bɛ lueel 1 second, ke ka ca yiɛn week, can den wec cï jɔt. Ŋe tiŋ dït ë Maŋac. So, man thiɔ̈k kënë, arëk ka laŋ ma yen acï jat, ke ya kën bɛ̈n. So, kënë yen ŋa ke ya ŋuak. So, yïn ca lieu thok alip. Yïn ca lieu thok alip. Kënë ë nyandï. Nyan ë Maŋac. Cɔl Aguet, Aguet Yaŋ Arɔ̈l. Ë nyan mony, ë nyan alaŋ ma yen awuɔl. So, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët. Ka ɣa nyïïn ë nyan ka nyan Awak Ayɔ̈k, ka nyan Acol Nyalei, ka tiŋ ë wut paandï. So, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Bɛ̈nydït. Adï ke yen miɛt adï ka cï jam ku jɔ miɛt ye ril piny ke cï rɔt jɔt. Na ma tɔ̈ na de, acal ba lel mama ni, because mama tïm atɔ̈. Ala ma yen tɔ̈ na rɛ̈t atïŋ aguɔ̈r can e guur kɔ bär arëët acie dɔ yun. So, acï bï jam arëët. Adï ca jam arëët can an bär, can an bär e jam wïc. So, nɔn rɔt ca lieu thok alip kero. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek kɔc cï guëër. Wek bäk muɔ̈ɔ̈th rin kɔc karou. Wek bäk muɔ̈ɔ̈th rin ke bɛ̈ny Duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t, Duɔ̈ɔ̈t Maŋac. Ku wek bäk muɔ̈ɔ̈th rin ke wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kë bän ë gɔl, në raan dan ë jam, ku lueel cie yic dït, kɔŋ ë ya wiɛɛr thïn. Cie yic dït, kɔŋ ë ya wiɛɛr thïn. Ɛn abï akorap mat. Am gonna corrupt, ba jɔ bɛ jam. Raan ë cɔl Deŋ Aguek, Deŋ Aguek kɔ̈k. Tïŋ keer ye thïn, akeer kɔ̈k. Ku kë yan luel acie yic dït, kɔŋ ë ya wiɛɛr thïn. Dhiën de Deŋ Aguek, yen aye ku mai. Dhiën ye Deŋ Aguek mai ɣɔn. Kë ba lɛ̈k week, Jur cɔl Ayual acïn guɔ̈p tiɛɛl. Tiɛɛl aliu, aliu. Na ye cak loi ka cï yök. Acï aliu, acï lë ba kɔn yök. But Ayual acie wuɔ̈c. Acäk tïŋ, na lak baai pan Jiëŋ pan ë Tuic, ka Ayual ke tɔ̈ piny center. Awulian atɔ̈ wëlë, ku Dacuek atɔ̈ wëlë, ku Kɔŋɔr atɔ̈ wëlë, Kɔdhiɔ̈ɔ̈k atɔ̈ lɔŋ Tuic, Kɔbei atɔ̈ ciëën ëlë. Ke an, wɛ̈t ë lueel, thaadɛ, ye man, cïn raan yic nhiaar. But piny nɔm, piny nɔm, ɛn acï lɔ thukul. Kë ye kɔc cï riɛl, ee yic. Kë ye kɔc riëëu, ee yic. Ŋe ye kɔc riëëu. Cuku piɛth akɔŋ ye Deŋ Aguer, yen tï wuɔ̈ɔ̈r nyin. Deŋ Aguer awä tï nyin. Athiɛɛi dan cuk yen keek. Acïn raan kën ku thiëëc, kë cɔl lip, lip acuk thiëëc ëbën. Agut cï röt diɔ̈ɔ̈r wën ake tïŋ ke rɛ̈ɛ̈r tënë ke kët tënë ëbën, ee röt diɔ̈ɔ̈r dap. Wo cie dai wuɔc, wo cie dai wuɔc. Ke abï jɔl a jam, bɛ̈ny duɔ̈n ajäŋ duɔ̈n aca leec, ku aca mɔ̈ɔ̈th, Nhialic bï a tɔ̈ wïc bɛ̈ny. Yen bäny ë miɛt guɔ̈p, ë kɔc cï bɛ̈n, ake cï bɛ̈ny Col Gäräŋ Deŋ, sorry, Col Gäräŋ, Gäräŋ Yuɔt, Yuɔt Mawar. Acie yen bï keek, ake bï miɛt guɔ̈p ë bɛ̈ny keek. Yes, ni kɔc ke yɔ̈ɔ̈k. Ku kɔc ke miɛt guɔ̈p ë bɛ̈ny, ai tɔ̈. Na mit bɛ̈ny guɔ̈p, ke kɔc aa bɔ̈. Agut raan wën cɔl bɛ̈ny Mangala. Raan wën jam ëtënë, ee miɛt guɔ̈p ë bɛ̈ny ëbɛ̈n. Wek kɔc cï guëër, acäk tïŋ, Uncle Aguer Makur cä leec arëët. Wek wɛ̈t piny, na bɔ̈ bä pïïr jam, ee lɔ bä ku lɔ mïth cï, ŋa bï cä ŋic arëët. Na yok piŋ, duɔ̈k wën raan cä Aguer Makur, duɔ̈k ke cï cïn, ke raan cä. Luk ke, ŋa bï raan cä, ŋa bï ni tiɛɛl. Because na bï jam cï, cï ka. So, ee yïn kɔŋ piŋ, ba ke jam. Bɛ̈ny duɔ̈n ajam, ke an jam arëët, ba dhaman ba lɛɛr. Ke kɔc ë ka cï bɛ̈n, bɛ̈n ë kɔc mat. But kɔc ke na cie kɛ̈c. Ku kɔc jɔk ke nɛŋ mïth wën ë maan. Athiëc raan ëbën in Africa, acie Junub ëtök. Lakin kɔc cïn bɛ̈n, ku ajam ë thok kɔc ke na cie kɛ̈c. So kënë alë ba lueel, lueel ka thiëëc, bï miɛt guɔ̈p, bɛ̈ny duɔ̈n ajam, jɔl a bɛ̈ny kɔ̈k thök. Kek aa lueel cɔl tui, lueel bï kek. Ɛn cï gäi tueŋ, wek kɔc cï kueer, wek cak leec, wek cak mɔ̈ɔ̈th, Nhialic acä tök wek. Thank you. Athiɛɛn Nhialic piny, Baba Bishop, Thomas Tut, ku kanitha ëbën, acak mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Mathia. Nɔn duɔ̈n ŋɛc, kënë kɔ̈k kɔ̈k, ku kɔc ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r kedhie, ku Tui, ku kɔc Dum, ku kɔc Bor, wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Mathia. Kɛn cɔl nɔn, wën cïn Pakëër cɔɔl guɔ rɔt kɔn Bor piny amääth, ɛn abï jam ke raan family. Ya raan family ke, abuŋ da Col Ajäŋ de Duɔ̈ɔ̈t. Ee tiŋ Elijah Kuɔl Thuc Mayen Akec. Awën bï wo, wo ka ke bɔ̈, ke wo bɔ̈ panɛɛda. Pa kɔc ke bɔ̈ kënë ɛn, ke we kɔc ke paan abumda col jat ke röt. Yïn bɛ̈ny, ca wal aliep. Ciɛn wal aliep, am jam ë Pakëër, ku am jam ke raan family. Në thaar cï raan thiin cɔl Elijah Kuɔl cï rɔt jɔt ke lɔ thiëëk paan Gäräŋ de Ajaŋ de Ciëŋ, ku ye paan Acol Nhialic. Ku Acol Nhialic yen ka lɔ duɔ̈n maŋac cök. Thiëëc Nhialic piny. Cï dɔc mac. Ku kë cï rɔt bɛ̈n looi ca bɛ̈n tïŋ ke ye Nhialic adït, yen mat keek ke kɔckë. So, nɔn duɔ̈n kë cï bɛ̈n la lueel ke ye nɛ̈ɛ̈r, ë yï Elijah ku ye nɛ̈ɛ̈r abuk, acï thiëëk bɛ dɔc mat yic. Paan Gäräŋ Wur, ku jɛ akek ke paan Ajäŋ, ku cï wecin mat awuɔ̈c tën ku we mat. Wɛ̈ɛ̈rë, ale wo piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Wek kɔc cï guëër du, ku cak bɛ̈n Tuic, ku cak bɛ̈n Bor, ku ye këdië, ke duɔ̈n maŋac diäär ke yic kedhie, ai wät karou, ke ka cï keek dhiëëth. Duɔ̈n maŋac ee raan piɛth raan tɔ̈, ke wo ye kɔc, wo dhiëëth, ke wo ye Jiëëŋ Jɔŋlei, ku yeku Jiëëŋ Bor, ku yeku Jiëëŋ de Tuic, ku yeku Jiëëŋ de Duk, agut en cï Barkadhal. Ee raan piɛth awën, na dï kë cïn kë lëu bï kɔc kɛ̈ɛ̈k kë tɔ̈ thïn. Ee kënë apiɛth en, buk lɔ̈ŋ wodhie, cän go dɛŋ nyinde. Ke yɛn jam aya, paan abuk, yen tɔ̈, abuk acï dɛŋ ke piny ke, ku athiɛɛi agut la keek. Luel Salva Kiir Mayardit, luel Salva Kiir Mayardit, acï lɔ paan cɔl Itang ɣɔn akɔ̈u, ɣɔn thëi, rɔt jɔt dɛn en tɔ̈c, ku le të lɔ Gäräŋ Mabiöör, lɔ ku jɛ Gäräŋ jɛ yen taya, ku jɛ yen tamam. Go ke roor, go bɛ̈n, ku buku deer cök, deer diɛɛr. Ku cie cök liep, cän ariëu Gäräŋ. Na wën, cï tamam cï thök, ke la kë jɔ rɔt puk. Ku roor acï jak. Na ca cam, ee dï kɛn arac. Na cïn apɔl, bɛ̈k pɔl aya bï lɔ. Pa wek wunda Pakëër, acï lɔ bɛ̈n lɔ week, ee kënë ke lɔ̈ŋ. Na cam ɛn en wo bï bɛ lieu thook, ke lɔ̈ŋ. Wek Pakëërda, jatkë röt wepiɔ̈ɔ̈th, ku läŋkë, ee wëi ke wëi. Athiɛɛi thiindan cuk yök, ku bï cath aya, agut en cï thaardɛ, ka athiɛɛi adhuk ku keek ëdë, ke woi wut Pakëër, we cuk ke thiëëc rin ke wun ku Wä jɔŋ cï ke dhil. Tɛ̈n Nhialic pïïr. Wo bï dhil kanitha dhau, ye raan ëbɛ̈n nhiaar, raan ye man, raan nhiaar. Ëbɛ̈n nhiaar ke bɛ döny ke ye ke. Guɔ bɛ guɔ, guɔ bɛ rin na ke Nhialic ke. Wo cï kɔc aya. Ɣɛn a jɔc dun aŋun dun aŋot. An muɔny William Patel. An bäny Awulian ee ŋuan. Ë bäny kɔc dït, amuk raan cɔl Maleng Kuur. Bäny Diɔɔr Markuɔk, amuk yadɛ̈. Bäny dït acï mat yic ke bäny nyïïr, wo loi tök. So aca meeting ëmɛn ke ka nyïïr ke cal keek, ku ja caba ma Awulian. Kɔc dït raan nïïm aa lëŋ bänyden, kënë ka kääc aya. Ku ba dhuk ë të can bɛ̈n thïn, Uncle Maŋai, ɣɛn muny Abul Biaar, nyan Abiu. Ke bï wo tënë, cie bï raan bï thiin ɛn tɔ̈ wepiɔ̈u ke bï rac, bï lɛ̈k raan dɛ̈. Athiɛɛi, cï raandït raan ë tui, acie mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈ wek tënë, ee raandït raan ë tui. So, yïn raan ë tui, ku ye jam, ku luel ke mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke londu. Ee raandït ë tui. Ake muk, ake meel kë paan ë tui. Number two, ku ke yen we cakë luɔi welcome, can cakë bɛ̈n tënë. Ke ya birthday, raandït ya cï jam wën, David, raandït Nyuak, ke mony Ayual. An dhuŋde, an cï thoŋ wei yen. Aye thoŋ Jiëŋ ke an dhuŋde. Acï wël piɛth acï ke lueel. Cï lueel Ayual anhiaar raan ëbën, agut Awulian anhiaar raan ëbën. Dacuëëc anhiaar raan ëbën. Kën lëu bï lueel kënë ee Nyuak ee nhiaar raan ëbën. So yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï piŋ ke Ayual ë nhiaar wek. Wok ëdë we nhiaar keek ëbën, ke we Nyuak. Ku ka cie wɛ̈t wën kɔ̈u nɔm raandït, ale kërɛɛc ke thïn malec. Acï dhil puɔ̈u nɔm. But ee Nyuak ee nhiaar raan ëbën. Anhiaar raan ëbën, ku anhiaar raan ëbën. Kë bä rɔt thïn, en a raan ë tiɛɛr. Ale muktam dït town. Kë dɛ̈t jɔ bɛ looi, wään ye we wëu lɛɛr Somali, can bä ke kun parcel kun bä ke tuɔɔc Australia, bä ke tuɔɔc US, bä ke tuɔɔc bɛ̈i kɔ̈k yic tëtui cïman Canada. Aca lieu thok. So ee Jiëëŋ yen bä ke ya yöu thïn. Ee Jiëëŋ yen bä ke ya yöu thïn, të le ŋic bï duɔ̈n tuɔɔc, ë ka bä ya la tuɔɔc të wook. Alë wërëŋ diäär ye ke lɔ, or raan lɔ të CID, de wek ke lɔ ɣeer. Alë kɔc ke wek ke looi wään ŋa bën, wo cï tëde cuk yök. So të yen ye looi wëu diäk, ku të cïn bɛ̈n muk tak lɛi, ku yïn lui ku buk, ku leer ku yïn ë riɛnda. Ku yïn bï cuɛr piny wëu diäk, ku ka bï bɛ̈n bei after 1 week. So kënë ka tɔ̈u. Atɔ̈u kënë. Bäny wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aca dhuɔl lɛc, raan cɔl Col, Col Gäräŋ Yuɔɔt ë Mathi. Ku ka thöŋ wok, ku ke chairman, ku yan cï bɛ bɛ̈n ke chairman, ya dɛ yan junior de yen. Ai, kë tɔ̈u, yïn Col, muktam duɔ̈ɔ̈c ayen ca lip ke thiëër, kënë ke support. Ee support. Muktamdu acï yïn Awulian. Awulian youth acï yen ë jalip ke thiëër. Youth ale ŋic nyïïr ku ale ŋic röthii. Ake jalip ke thiëër ye. Ke këdï bä rɔt juak ke wën aŋut, wën aŋut Malɔu. Mony Abul. Ke uniform bä thööc wën cï ke cieŋ, abï ke lɔ waak alip ke dhïc. Ku wëu ke ɛn bï ke yöök, aba ke yöök ëlë baden të raan bï akut ë guöp wën ke yïn Awulian kake, aba ke yöök të secretary bï. Atɔ̈u abɔi, aba ke yöök ë kööl ke wok ke lɔ bï yɛn dɛ. Raandït, uncle, yïn aa ja piŋ wään thëi, ke ya jɔ yöök. Bɛ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Këdï cï yöök baai. So dï guɔ̈p ke yöŋ cï mony nya, cïn a bɛ̈n, ye kënë yic ku cï a kɔn yök. Kënë ke malec, cï lëu rɔt gam, but aye rɔt wuɔ̈c. So ɛn am thök aya, we cak dhuɔl lɛc, Nhialic ke week, paan ë tui ka. Yes, bä Canada, bä Dubai, bä South Sudan, bä Junub, or Sudan. Ë nyin ëbën, acuk yiɛ̈n Manyɔŋ Ajäŋ Mabil, ŋa cuk yiɛ̈n ë. Yen ë mony nyan first class. Ku yen ë Malual raan. Nyan first class, ee nyan paan Tabitha Kuany Ajäŋ. Ajäŋ jɔ, ë nyan wut Biöördït. Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Paan ë Nairobi, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët. Ya dhaman bäär wɔ kïn dɛ yök. Ɛn cï piɔ̈u la yum arëët ë tïŋ can we tïŋ. Ɛn cï thöny de wëi, aca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ke nyan ke ya Afrika. Tiŋ diɔ̈ɔ̈r dït acakë guɔ tïŋ ëmɛn, alë bï raan den luel aja jɔ̈k raan yen dït, lakin an abɔ̈ bäk ya bä tïŋ. Ɛn abä rin bï kɔn luel bäk ya ŋic, ɛn ë cɔl aja jɔ̈k, paan cïn ɣa dhiëëth ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan tɔ̈ wan thïn ë Waŋlei. Ɛn ë mɛn en Ajaŋ Aduɔ̈t, ɛn ke nyan kënë ala Kiir Deŋ Atuŋ Deer. Ɛn cï Sultan aca muɔ̈ɔ̈th, ku ɛn cï bäny Manyɔk Ajaŋ Mabil, aca lieu thok në 10,000, ku baba ke nyin en ëmɛn, ku nhiaar Kɔŋɔ̈ɔ̈r wunda, ku nhiaar Ayual, ku nhiaar paan ë Tuic, ku nhiaar gɔn ë cuɛɛr akïn, ku cï cuɛɛr ë thɔn. Wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic, ɛn acïn dït bä la thïn, ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Manyɔk Ajaŋ Mabil, aca liep thok alip. Ku ka cï Deŋ cï liep thok alip kerou. Ku ka cï big boy kerou. Aiwa, cï big boy cï liep thok alip. Alip, alip kerou, alip. Alip. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn bä liu kɔ̈k kɔ̈k. Ee, na raan ka cï man ë cɔl Adam Deŋ Dau, an ë nyan kɔ̈k kɔ̈k. So, kɔc kääc ëtën, kɔ̈k kɔ̈k ye cɔl Ayaŋ Mabil Awer. So, kënë nɔn, kënë kɔ̈k kɔ̈k. Yɛn ka yïn. Nama jɔ yïn Manyɔk Ajaŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, rin kï ka cï man Awer acï ke lueel, ku ka cï raan awën yen cɔl ɛn, nyan thiin awën ɛn, ɛn ke Manyɔk Ajaŋ Mabil, ɛn mony Ayual në Nyuak. Ɛn ke tëdï kënë. Të jan kɔ̈ɔ̈c ëtënë, agɛ̈ɛ̈k ke ticket. Kë tueŋ, raan yen piɛŋ an nɔn yen kɔc aläŋ Duɔ̈t Ajaŋ, ee man Awer Magaŋdït, Ajaŋ Jɔk. Yen ka cie lɛ̈k a, lueel ka de lɔ̈ŋ looi ë wën paan Aluŋ Ajaŋ, yen ke tëdï lueel en. Acan, aluɔŋ nya lɔc akɔ̈u, acï Deŋ Ajaŋ Duɔ̈t acï thiaak. Yen ke khabar yen bï, ŋa bï man Awer nɔŋ ɛn. Go lueel ke yen ɛn, go kööl go jal lueel. Yen ŋa bï wo, ke yen ka jiök ɛn. Rinke acï ke lueel wën, kë cï lɔ maar ka tem, ee jɔ̈ɔ̈r ë Duɔ̈t, jɔ̈ɔ̈r tɔ̈ man tiɛɛt ë liep wut. Ku rin kɔ̈k ɛn ke, aŋic ke. Aye, yen ke raan ë cɔl cä bɔ̈. Ku na lueel acï tiit ka can ke, kë tënë ka juëc. Ɛn aya, ɛn cï thiëëk paan Biöör. Ɛn ë cɔl wun da bul da rɔt. Wun dan Biöör. Dan de mo wala. Yen ke tiŋ tueŋ yen thiaak. Ku ja nyan ke Africa ja bɛ thiaak. Ayen, ee ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï kerou. Paanda ya, can aluɔŋ lueel wën. Ku raan yen jɔ wo thɛl apiöl, thɛl wo paan Biöör, ee bul ku däk ke, bul Ajaŋ Mabil. Yen ke mony acï tïŋ Ajaŋ de kuet. Bul ku däk ke atɔ̈ paan, akïm tënë kɔc cï lony atɔ̈ paan, cï guɔ pial. Yen ke raan bï wo, ku jal ye bɛ̈n, ku jɔl luɔŋ ye bɛ̈n. Wo mïth ka wun Atak, wo tɔ̈ paan Biöör wodhie, wo tɔ̈ paan wodhie. Aa kë ka ruɔi kuɔ. Yen paan Ajaŋ Aduɔ̈t ke piny nɔm. Tunden agak, mɛnh nyanden agak, panɛ̈ɛ̈den agak. Na de kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ëlë, ka de raan dɛn bï jäl, ke raan very important, ke kën jam, ke kën yök. Yen an, la tïŋ, an cï rɔt kueen, ca tikin de jam bɛ̈n yök paan Ajaŋ Aduɔ̈t ke bɛ̈n Australia. Wek kɔc kɔ̈k, wɔ ruɔi paan Ajaŋ, tɛɛr ca wo presented. Atënë ŋet bï këde ruai, ŋet bɛ̈n kɔc. Na de të ca wan, ke yen jam, cop kɔc, cop kɔc cop. Yen, ke looi tënë ke lɔ̈ŋ. Ku man ë lɔ̈ŋ, ye kɔc wan ë lam aye lueel piɔ̈u yen lɛ̈k nɔm yiic, yen aye yï wël rac, yen aye yï thɔ̈ɔ̈ŋ. Na buku Na buk lɔ̈ŋ ë Duɔ̈t Ajäŋ Duɔ̈t, ke raan abï kë thiindɛn piɛth ŋic kë cï Duɔ̈t Ajäŋ looi in his lifetime, abï ya lueel. Yen aŋic käŋ kerou ke Duɔ̈t Maŋac, ku jɔ kä, ku jɔ töŋ de wun. Kë tueŋ ŋiɛc de Duɔ̈t Ajäŋ Duɔ̈t, në early 80s, ke wo ke ye mïth. Yen ade ke lueel kaam de ya juäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ruɔ̈ɔ̈n ka cï dhiëth tem. Raan cie bɛ jɔ̈ɔ̈ny, ke yen Maŋac. Ku na cie yen ɣɔn ënë Maŋac, ke Manyaŋ de Kɔŋɔ̈ɔ̈r yak piŋ ke jam, ë dï kën Gäräŋ Mabiöör dööt. Acän ruɔ̈ɔ̈n jɔ ye lueel abë kë ɣɔn bï bɛ dhuɔ̈k piny. Ee ruɔ̈ɔ̈n cï Ayuäl jɔ mat ke nyuaŋde, ayï nyan thïn ka cï piɔ̈u bɛ dɛ̈ŋ Ayuäl. Akɔc ka dï kën ke gel pam bɛ dööt kul. Go Maŋac lueel ka cien ë paande. Wek kɔc tɔ̈u tënë man an, aŋiɛc wek diäär ke Manyaŋ, wek mïth ke Manyaŋ. Nhialic dun akï kën. Wɛ̈t alë bï lɔ̈ŋ yen, yen Duɔ̈t Maŋac. Ee wɛ̈t piɛth cï luɔi paan Tuic, ee wɛ̈t piɛth cï luɔi paan de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acï wëi ke kɔc acï ke kony. Na de këdɛn cie yök, ke ka kuen, yïn Nhialic cï raan ka cï wëi kuɔ kɔŋ kueen wään, bɛ̈r dhuɔ̈k wook. Kërë rɛ̈u dɛ̈t ŋiɛc ke cï looi, ku ke kërë yemɛnë, ee wään cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë ɣaar. Maŋac acï tëde wun acï bɛ̈n muk, bï wunden bï kɔc ke tök. Akën jɔŋ riic raan ë cɔl Bul, wo jur ë cɔl Kuan Ayuel. Jakë wään ë Tuic door ëbën, ayeku looi ye ku kuat en kiŋde. Akɔc ke paan ë Deŋ na ku wään ka cï kek gɔ̈k. Acän ka kuany kiŋ cök. But aye Duɔ̈t Ajäŋ lueel ku lueel, kë lakë gam, wek paan ë Deŋ na wek, acïn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r gam. Cïn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r wut ëmën, ee dɛ̈l bï rɔt lɔ̈ŋ yen. Raan nyin tïït të cök wut thɛl në macakëlic, raan ë ye kɔɔr ke yök ke cöör röör. Cän bï kɔc kony. Aka ke Duɔ̈t cak ŋic kërë. Kërë diäk, ku yek abï jɔ thiääk ke lɔ piny de na yïn Nhialic kony. Ee yen, ee luɔi de wun jäl, jiël wun, wun acï ŋiëc jäl. Jäŋ Duɔ̈t aŋiëc jäl. Cän ë thaar ɣɔn le tuk bɛ̈n tuk ŋuan cï Gäräŋ Mabiöör jɔ le dhiɛl piny. Ke kɔɔr en, go ŋeeny wɛl ye piɔ̈u, cän aŋic alɔ nɔ̈k, go bäny, akut yï bäny de wun Ater wën cï Manyɔŋ de Duɔ̈t, ye wën de yen, yen aliu thok, ye lueel ka kɔc mɛr wo ka bɔ̈rɔ, akën ke cɔɔi bäny, ë të cï këde ke luaar, ë të cï tuŋ alɔ nɔ̈k, ë të cï ke luaar. Ee kënë ke ŋa yeku jɔ lueel, yïn Nhialic päl wo ke raan abɔ̈ të piɛth, ayen yen yïn Maŋac. Wo bï lɔ̈ŋ, cän tuŋ ënɔŋ ŋoot ke ye wo. Na yen lɔ ë kuny de tïŋ nɔm rial, ke ka piɛth bä ka jäl cï wuu. Bï wan bäny de wun Ater, cï man ɣɔn cï wuu ke wan. Yen ka deŋ yen ë jur ëmën, tuny, ë tuny de wuu. Because wo ku ya jual wo proud Ajäŋ Duɔ̈t, cï wo wɛ̈ɛ̈r raan cɔl Manyɔk Duɔ̈t. Manyɔk acï luui arëët. Raan Manyɔk ka de nyuak. Manyɔk ka de nyuak, nyuak ka cï ril, rɛ̈t riɛl ë thaar Manyɔk. Nyuak acï bɛ riɛl ë thaar kueer Manyɔk. Ee man yen ka jiɛn ye, jɔku piɔ̈ɔ̈ny ë diɛɛr, ku ke cök bï ŋɔl. Lakin acï Manyɔk acï looi, ku ka cï kueer Manyɔk acï looi. Ë luɔi ayok ŋoot ke kuny guɔ Ajäŋ Duɔ̈t, cï wo wɛ̈n bäny, ku ke wo ka ke kɔc ka tëk. Ayen ke ka ke diäk le ke lueel, na ye kɔc lɔ̈ŋ tëde ŋa wɛ̈ɛ̈r cï lueel yen aka lam cï wën ke yen abï abun abï jɔ ye diɛɛr piny. Ke wo wedhie, ke wo ye tui, ayeku looi yïn Nhialic, yïn ca tui. Päl wo Duɔ̈t Ajäŋ bï ya jam ë bäny kuɔ yiic, yen ka bï tui dai ma ben tueŋ, wek kɔc ca ke yök tënë, wek ca ke leec. Ka kuɔn ke piny bɛ̈ɛ̈i ɛn, acä ke mɛt thïn. Cän kënë aye kɔc dɔm, ku acïn raan cä thɔn wään ë bɛ̈ɛ̈i ɛn ëtën. An jiël ë tuaany ë wään määth, ku an bɔ̈ paany. So, aye na cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔn rin. Nhialic yen ka dhuk lɛc, ke wo ye kɔc cï guëër. Kɔc cï wo bɛ̈ɛ̈i ëtën. Ee miɛt ë piɔ̈u, cän wën Maŋac ya cï tuany, ku cï Nhialic acï kony. Ke yen athiëk yic, cän yen bï raan bï bɛ̈n, cän bï Duɔ̈t bɛ̈n ŋic. Ɛn ë raan cï jam Manyɔŋ Ajak cök, ɛn cï raan cï piöth. Because Manyɔŋ Ajak acï yiëth, awën ya ka piɛth raan acï keek lueel. But kë piɛth acie thök, because kë cɔl bɛ̈ny ler piɔ̈u, bɛ̈ny ler piɔ̈u. And I think Duɔ̈t Maŋɛi ee one of the sultan, ye ler piɔ̈u Ajak, ku yen ye tän Ajak Duɔ̈t thɛɛr. Because Ajak akën ku Duɔ̈t. Duɔ̈t Maŋɛi ca dac ŋic ka wän, ka ye mɛnhdï koor acän wän, tɔ̈ kɔc baai, ɛn ai tɔ̈ wun ɣɔn. Ŋiɛc ruɔ̈n cɔl ruɔ̈n Adöt Ajak, ku yen ye cɔl ye 70 something. Ee yen, yen ee tïŋ ŋiɛc ɛn Duɔ̈t Maŋɛi, because Duɔ̈t Maŋɛi ee rïc kën wän mäthɔn. Yïn Duɔ̈t, kë wën ye bäny looi, especially bäny ke Jiëëŋ, yen ka wën thiin yen bï jɔ ŋɔ̈ɔ̈th man ë Junub. Because ka juëc thiathiin acï cï rɔm ka wën ya ka rɔm thii. But I believe ke we ye sultan baai, cïn kë cï we kɛ̈ɛ̈k. Akana ye we lɔ. Bäkë dhuk të thɛɛr ɣɔn yen en kɔc mai thïn, ke ka ya yöt tëthiin yen ke tëde bï kɔc bɛ wei. Wo ke wei community, especially community Twic, community Nyarweŋ Wun, community Bor, kɔc acï juëc. Ɛn tïŋ, ku na cï kɔc juëc, kɔc aa bɛ̈n juëc röt yic. Then wo cï yic nɛn kɔc juëc wën cï käŋ kuc. Wään yen ee kɔc aa kɔc baai, riny aa ye bɛ̈n, ku bɔ̈ riny, ku bɔ̈ riny. But kë roor man acï tääu tɔ̈ kɔc röt yic, cï cï riny thok. Akënë, ee yen kɔc cï piööc, ee ye ke käŋ yɔ̈t yiic, ka wën cie kapiɛth, agut cï mïth thii cït ɣäth. So, alë ba lɛ̈k yïn, man dɛ̈kë yen, na ye tɔ̈u Nhialic piɔ̈u, ka we bɛ̈ɛ̈k we nïïm taar aa we sultan, ku pälkï thiathiin. Yeŋö bï looi kë bï baai kony, kë bï baai cɔɔi baai? Kënë yen ke kël ba thɔ̈n yïn, acan na kony Nhialic yïn, ke ka nɔŋ ke kë kɔɔr ba looi në nïïm tɔ̈ tueŋ. Ɛn na jam ë nyin ë Duk, ku ɛn cie bɛ̈ny ë Duk. Bɛ̈ny ë Duk atɔ̈u tën Ayaŋ Yak, aja kuc tɔ̈u tën. Bɛ̈ny Ayak, aywa, Ayaŋ Ayak ë kakë. Ayaŋ Deŋ Ŋɔ̈ɔ̈r, Ayaŋ Deŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Dacuek. Yen ke cök diäär kɔ̈k awën ke muk wook lɔŋ kanitha. Atɔ̈u Acol Jugak Deŋ Malual kek tën. Acol Jugak lëu bï rɔt nyan Ayiɛɛi Panan. Can ka kën kɔŋ thök. Kɔc ke Duk, dɛ̈k we cï röt jɔt nhial wode. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cak muɔ̈th we kɔc kuɔn cï bɛ̈n, an cɔl Ayaŋ Yak Oxygen 001. An nyan Dacuek. Yɔ̈ɔ̈r dït aca lieu thok ë 2000, ka ye bɛ̈ny ë Duk. Ee yen, thaman ɛn cï jam arëët, acan wɛ̈t cök yen, yen ke wɛ̈t ë thɔn bɛ̈ny Maŋɛi. Acan yen lëu bï youth bï bɛ kony adï. Wo nɔŋ kɔc juëc apɛi dït. Community da na cï kɔc piööc, ku kɔc cï piööc thïn, acie useful to the society as we speak now. Ke yen, kënë kaar ba thɔ̈n yen acan ba kɔc thök tïc, ke yen wek kɔc ke Duk. Jɔl a wek kɔc ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke cuku mat, ke we ye leadership ke kɔc ke Duk. Acuku lueel man dɛ̈k yen wo 10,000 abuk ke yök. 10,000, na nɔŋ wɛl ke bɛ̈ny Maŋɛi kënë ke ɣɔɔc, ke ka ben keek lɔ ɣɔɔc. Yuk ŋic man ke yen acie wɛl bï lɔ lëu bë, but yen 10,000 abï keek tääu në wɛl kënë ke ɣɔɔc yiic. And I think wo wodhie ya, kënë apiɛth buku looi ya, can yen na ye kek buku yök, ke buku tääu wɛl ke. We cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc dït kuɔn ke käke wëi kedhie, ku jɔl a bɛ̈ny acïn din tɛ̈ɛ̈u. Piŋ, ee Jiëëŋ wääc, aman en rɔt cɔl Jiëëŋ lääu nɔm, cän acïn raandan tilku, ku wɔ ye Ŋɔɔk, ku wɔ ye Barkadhɛl, ku wɔ ye Bor, ku wɔ ye Tuïc, ku wɔ ye Duɔ̈ɔ̈r. So kɔc ke bɔ̈ kenë ɛn, an ee bɔ̈, wɔ në man ë mïth ka Guriɔm ye cɔl Maläŋ Mabiöör, ku jɔl a Mary Kuany Aguer, ku kamaan kuɔn cath kenë keek. Ë kɔckë, wɔ cï röt piŋ, wɔ ye lɔ Barkadhal, ku lɔku nɔm man wɔ Bor, cän an, raan ye invited, ku jɔ lueel ayï ŋɛk, ë kënë aloi rɔt. Na bï dhil tɔ̈ wën ke tɛ̈dë abun Pancol Kon, yen ee raan cï invited, ku jɔl a raan cï rɔt mer Akuila, ku ɛn an ee bɔ̈ ɛn aa rɛ̈n ke kɔc ciëën ŋiɛc cä ke lueel. So ke wut acie baar, ka lë ba lueel aya, ku luɛl an, raan töŋ naŋ ruääi wɔ në paan Ajäŋ Duööt, cän wai wai diäk ke nya luɛɛl biaar, ake nya luɛɛl aya ke nyi moc mïth ke liɛɛn duk. Anaŋ ayïn biaar naŋ Amer Akuila, ku anaŋ Deŋ biaar naŋ ɛn, ku anaŋ Aluɛɛl biaar, yen ka naŋ ake nya luɛɛl. So alë ba lueel an, raan dɛ̈ naŋ ruääi, të naŋ paan Ajäŋ Duööt. Na ca guɔ kɔ̈ɔ̈c tënë, ka thiɛɛi paan ye ke nya luɛɛl, abï dhil lɔ kenë Duööt Maŋai në nyinda yen ye thaar. Awën ë lɔ akɔ̈u amuk alam ë bak man muk Duööt Ajäŋ en. Ku anaŋ kuan ë duk. Ku na gal ë tui ke raan ye cɔl Kuɔl Agɔk ɣɔɔc ciëër, yen ke en wën ë nööt ya Gɔŋ Lual ku mama nya Luaŋ Lual. Na laar Awulian ke kɔɔr diɛ̈ ye cɔl Adin Kuir Awuɔk pan ye cɔl Padiaŋ naŋ Lual Ajïth Dhil. Na laar Ayuɛɛŋ ke kɔɔr kɔɔr mama diɛ̈ ye cɔl Akol Yol Juac pan Alääk. So an, rɔt cɔl Jiëëŋ lääu nɔm na le passport bɛ̈i piny, ka ba lööm ë maar, ku ka ba lööm ë Lual Ajïth Dhil, ku ka ba la lööm, aba la lööm paan de yï Ayuɛɛŋ kenë da cueek atɔ̈ kɔc cï thïn aya. Ɛn be raan dhiɔp aya tɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r ake kanitha ca bɛ̈i, ku ke të wäär ye thiɔu thiaan. Ë ca ë bɛ̈n, mony nyan tök ke kënë, ë mony nyan ye kënë Ajäŋ Deŋ Ayooi. Ai, anaŋ nyin Pancol Awäl, en ke tiiŋ Deŋ Diäär Manyɔk, acän a tiiŋ Pancol Awäl. Anaŋ anyin Pancol Awäl, en ke tiiŋ Kuir Ajäŋ cï pol. Ku ka ŋoot ke bï bɛ̈n one by one. So, an, dhiɔm Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an, piɔ̈n miɛt në keek, ku an, ca wɔ në keek. Aman Nhialic abï tɔ̈ ke paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ɣɔn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aluɛɛl Biɛr Deŋ Juëc Abora. An cï rɔt lueel wën, an lueel rɔt ë thaai në paan yä. Ku nyin jäl an kɔ̈ɔ̈c ëmɛn, ee nyin ë nyïïr cït Arial Bek, ku yen ë tënë dhiëëth la piny. So nyïïr cït Arial Bek ke tɔ̈ piny ë tïŋ thïn, aya nhiaar bäk röt jɔt an cï dï gääu maar. Ma jam cï bɛ̈n tënë ëbɛ̈n, ku cä ke mɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n ke yen. Ku jɔl ë nyan thiëëc bï wok ke këde, yïn cä mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho. Apiɛth ë kɔc kuɔ, kënë ke kënë miɛt piɔ̈u. Na nɔŋ wok, wok ka ke Junub Sudan, wok tɔ̈u, wok nɛ̈k cɔŋ ë miɛt piɔ̈u. Ë tɛ̈n tɔ̈u wok tënë luaŋ ɛn ë cök rou piny, acie kë piɛth ënɛn bɛ̈n ke tuɔɔu, ɛn ë wok bɛ̈n piny në nyaai yök pɛ̈i. Rin cï kek bä ke kɔn lueel, ya bï kek määr ë yanɔm. Ɛn ë raan Abadaŋ, ɛn ë raan Abadaŋ da la ni, ɛn ë tiŋ na ta, aguɔ ni na ta. An bɔ̈ nyaai yök, ni ca bɔ̈ nyan pïïr wën ka yic ni cɔl Aluɛɛl, ku jɔl ë Maläŋ në biöök, ku kuany abɛ̈n, ke ke ɣɔ̈k kɔc miɛt wok ke bɛ̈n. Kënë ke kënë miɛt piɔ̈u wok paan. Yani, të lɛ̈k en aya, raan tɔ̈u wok, wok tënë tɔ̈u tɔ̈u wok tënë, wok cï rɛ̈ɛ̈r ke piɛth. Ke piny de kërac, paan ë South Sudan, ka cï piɛth. Ane Nhialic ë ke leec, cï piɛth cï looi, ë köölë, Yen wɔ bɛ liep, kë piɛth ke miɛt piɔ̈u. Na tɔ̈ Nhialic, acï kë bä bï wok. Agärɛc ke cak atɔ̈u, ku tɔ̈ cï thaar. Nhialic abï wok yiëk. Kë cï Nhialic looi ye kuöt ke bï miɛt, ke bï miɛt, ku bï miɛt. Ku abï Nhialic abï bä, aka bï bï. Ke kɔc pïïr ke. Ke bï dun, ëna cï bï wok. Ëna cï wok Nhialic, ë wok Nhialic cï lɔ kɔ̈u, ku akɔ̈u. Ë cï rɔt looi. Ee kuötë. Yïn bɛ̈ny. Acïn kë tɔ̈u. Bɛ̈ny në mïth cï Arial Bek, aca lëu thok alec. Wek ca ke leec, wek paanda, kë ye wok lueel wok diɛt. Wo mit piɔ̈ɔ̈th ë köölë, cän cï bɛ̈nyda, ku ye babada, ku ye uncle da cï bɛ̈n ë köölë. Yen kë cït kënë, ke wo ye nyïïr ke cït Arial Bek, amit wo piɔ̈ɔ̈th cän cï rɔt looi paan Nairobi. Ku raan bï ku jɔ kɔn leec, ee leadership. Ku paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, në youth, ku diäär, ku jɔl a nyïïr ke ëbën. Kë cak looi tënë, aa kököl, ku ka kököl piɛth. Yen uncle da yok piny wään, ë ɣän rɔt wok thïn, ku të lɔ raan cït ɛn akën kɔn tïŋ, ku ka nhiaar, ku ba ye tïŋ guɔ̈p ë köölë. Cän kë ye cɔɔl raan, aye piŋ polde. Na rac ke yïn ŋic, na ye yïn ŋɛk kënë. Ku na ne kë piɛth ye looi, ke döŋ akökölic. Uncle ku ye baba, yïn cuku leec ke wo ye mïth ke paan ë Tuic, yïn cï wo nyuɔ̈th kueer piɛth. Ku kueer piɛth, yen ka kuany ku yic ëköölë, yen ka ye wo lɛ̈k maktab, ke wo ye nyïïr cït Arial Bek. Maktabda amɛny Nyandeŋ Awai Akutiaar, ku ɛn ke deputy de, Nyandeŋ acï lɔ Juba. Ka kë lëkku, ke wo ye paandan ë Tuic, ayeku lueel ke wo ye mïthkun, athiɛɛidun yen ku wook, go nyïïrkun, wo yï la dhuk, ke wo bä athiɛɛi bï lim, ku wo cï lɔ wöör kɔ̈kkï. Ke yï uncle da, ku ye babada, acïn kë buk lueel, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th, ku kuduaalda 10,000. 10,000, nyïïr ke Tuïc, nyïïr cït Arial Bek. Yen ɛn. Wek cak leec, wek cak muɔ̈ɔ̈th, gɔl ë cuai kër agut cuai thɔn, ka yam ke thiëëk ku rɔt. Wek cak leec, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Bï la kɔc bɔ̈ puɔ̈th, ka bɔ̈ wek jam arëët. Rin aa kɔc bɔ̈ puɔ̈th nïm ë kaar yic, ka wun cï kueer malak ë lueel, ka cɔl Ajäŋ Ajäŋ de, Ajäŋ Ajäŋ kɔc ë kaar yic. Duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ piɛth bäk ë tiit, ku bäk ë jam, ayak leec wedhie, ku akɛ̈k ke piŋ röt ë kööl cök ke jam. Yen tiɛtkë, bäk, ku we ba lɛ̈k wën ke, wën cï ke piny, au wën muɔɔth ë bäny. Aya luel atiɛt ke wek cak lɔ̈ŋ rin ke Nhialic. Ke luɛɛl. Duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ ë bäny, cï wo riëëc, ë raan ŋuan, ku jal a yï cök. Mïth tɔ̈ wur, gut ëmanë, bïk tɔ̈ röt piny. Ë bäny, ku ke raan bäny kï. Acï nɔm thɔ̈k, na piŋ rin ë köölë, ke ka lɔ̈k rin ke thiëëk, ku ke raan cɔɔl rian ë miäu, ke cï run ke thiëëk lɔ. Aye raan bäny. Yen wek kɔc kuɔ, wek kɔc koor. Aa, wek alëu, duɔ̈ɔ̈r de bäny acïn kɛ̈n looi. Ee kɔc ka de amïth, kɔc ka de amïth kɔc kuɔ. Ku kɔc de mïth acï röt gam. Cï man ë kɔc lɔ̈ŋ ë gam ɛn, aye raan rɔt looi ke wɛ̈ɛ̈t ë kï kɔc. Cï man Ajäŋ Alual ke mɔny Nyara. Aluel ë paan de wën ya luɛɛt. Aluel ya luɛɛt. Akɔc bɛ kɛ̈ɛ̈t. Arɔ̈ wën ë man lɔ, ku na wën ë wul, ku na wën ë wël ë puɔ̈k. Akën bä la bɛ̈n bä la Amerika. Akën bä ba kuany cï wal ë jɔ aluɛɛt. Ë raan cï man ku tök, yïn nyin maar, raan de yï mɛi ka yin, në ke Nyara. Ka juöth yɛn thok, tɔ̈u cuɛɛr ë kï, ke raan la ke kɔc ë, ku ke raan la jäl Amerika. Ka kɔc bɛ kɛ̈ɛ̈t, yen yak Tuïc, yak wɛ̈ɛ̈r piny. Na cäk duɔ̈ɔ̈r käŋ jɔŋ ye raan bï ŋö looi. Ɛn ke lëu wek week, man wek, tën wek, wek yen wɔ tɔŋ arä, ke lëu. Acï lëu. Aya lueel akë cï looi kï, ke yen apäc. Wa luk waŋ lei, acï lueel ke dun we yï Bol Manyɔk, dak rɛɛc, raan cɔl Manyɔk Deŋ Biaar. Ee rɔŋdun tök, ku bum da Yuan, ala Kɔŋ Bärɔŋ, ku bum da Wulel, ala Lual Ajök Piny, ku bum ala Mathuäi. Acï teer, cï bɛ gam. Ku man ë bä ka jɔ mat, man cï cï lëk, ka cï lueel. Cïn kë cï looi kën, acï lueel. Yen raan töŋ ë käŋ ë kɔc ku käŋ ë cïn ye lëu, ë kɔc kɔ̈k. Yen ke käŋ, ka thiɔ̈k ala jɛn ë wuɔ̈t cï ke lac thɛɛr ke yï Pakëny. Në ke man lec yɔ̈k, aluel akuma ka cï ke bɛ piɛ̈ɛ̈r. Cä wai gam. Jɔ pïïr Pakëny ku pïïr Malek. Go kat le akuma. Akuma, wɔ cï ke lac kï ba piäät ë luɔi ŋö, go akuma lueel anyïk aba looi. Ai Kuɔl Manyaŋ ëbɛ̈n acuɔk wei. Ë ciɛɛn dɛ kɔc ëkënë, ye ke tat ë kɔŋ ŋö thiin acöm ŋö. Ye ka lɔ ke kuur, ku ka kɔɔr. Ku raan bɔ̈ kɔɔr wën, ku ka path ke acï raan tök. Ye ke tɔ̈ de kuur, ye ka cam. Ku mat ke cuɛt tum cï tum ë cuɛt ë dɔ̈ɔ̈r, ku cuɛt kɔŋ bä wun, ku nyaai lac, na ye kɔc lɔ. Ye lɔ wek kɔɔr bä wek diäär. Acak duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ käŋ ŋic cï man ŋic ë käŋ, ka bï jam, ka bä ke piny röt. Cï raan wɛ̈t ë jam, raan dan de Bor alɔ ku. Ku luɔi diëër. Aŋic kërac, kërac aye gël. Ku ka ke kɔc jɔ mat, ye ke raan de piɔ̈u, ku ye ke abäny. Ë malëka lac kë, ku ka cï wuɔɔc nyin, ë kɔc ke wëu. Ka ke piny. Acï kɔc ke wëu wuɔɔc, kɔc pɛ̈l Amerika, ku kɔc cï kual ë Juba, kɔc de kual thii kɛn ke wëu ken yök. Ëmën raan de cam de na piŋ thok ë ruɔ̈n ë la luɛɛl luɛɛl ë yök, ku wan yiic. Yen ë wɛ̈t diäär, awai atɔ̈ wɛ̈t ku raan cï duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ acath, ala Ajäŋ, ana wa bɔ̈ pan ë gook, ku bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈k ë Madiŋ, ku tɛ̈ɛ̈k ë Juba, ku bɛ̈ɛ̈i thïn. Acï rɔt ba jɔ gɔ̈k, cï wuɔɔc nyin. Cï wɔ nyin kɔc kuc kam, wɔ nyin kɔc kuɛth. Bï ŋö looi ke ka ke ye tök, ye raan wën jam ku lueel ë ka cïn kë looi duɔ̈ɔ̈t. Ade kë looi, ade kë looi ë jɔt. Akɔŋɔ̈ɔ̈r ëmën, atɔ̈u Nhialic thïn, ku ka tɔ̈u ë thïn. Yen ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wek. Yak looi wɔ kɔc la Europe, kɔc la Europe ke la bɛ̈n. Aka bï la bɛ̈n, aka bï la kɔc juëc piɔ̈u pan ë goor. Kɔc ke jäl ya. Ye ke tän kɔc la US, acï bɔ̈. Ye ke tän kɔc Canada, ye de Australia, ya ma yɔm de la jak ni, ya wɔ bï, ya la wɔ ka piɔ̈u wɔ lɛ̈k ke kɔc la tëlë. Agut cï wek. Raan de wun ë yök piny ku jɔ cam ke rɛ̈ɛ̈r, yök ke la kööl luɔi. Bï thou tïŋ ku jɔ la lɛɛr paandu. Yele, a wɛ̈ɛ̈r ka ke luɛɛl wɛ̈ɛ̈r thii. Wek ca bä gärkï piny ë këdun piny bɔ̈. Awai abï thök, awai looi Nhialic. Thöl ë kɔc awai abï thök. Yen nɔm ke galam, na lɔ raan jäl ke tïŋ galam, ku acïn wɛ̈t mai, ku acïn thɔ̈ɔ̈ŋ mai, ku acïn dɔ̈ puu, yï bï lɔ dhɔ̈n Junub. Ka këdu ku tɔ̈u, piny abï rɔ waar, akuma rɔ bɛ waar, galam ajam an ke tɔ̈i. Ke ke an cï näk, anäk aya de run lɔ kï dhïc ku dhetem, wëë yï. Eeŋö diën tɔ̈u? Yen ka luel agärkë, awɛ̈ɛ̈r ka wec abap. Këde rɛ̈u wek diäär thii dhiëth. Na cï luɔi, na cï nɔm ya deu, ku tɔ̈ mundu jïpɔ ke lɔ, tɔ̈ Madiŋ ke lɔ. Acan raan ku bï tëlë ke wek bɛ̈n ke bɛ̈n, ajuëc, wek bɛ̈n ke dhuk ajuëc. Ku ka bï ke bɛ̈n cam ke ke nyuc ajuëc. Ku luɔi atëër, araac raan jäl. Ke ka lïl guɔ̈th awëër ku tɛ̈ɛ̈u raan pɛi, bä bɛ̈n luui ë këdu, ë lon de akuma. Yen yïn ë kuany da jäl, na yï jam arëët, ku ke man lec. Thiɛɛr ë Nhialic pïïr. Amen. Shukran. Yïn ca lec, yïn ë jam arëët, raan ëbɛ̈n man a jam door, a jam da laar. Ku cï tëëk ë dhɔl ke cuɔl. Ë Nhialic ka dhuk guɔ lɛc. Manyɔk, Manyɔk aca tɔ̈u ka cï jäl. Shukran, yïn ca leec arëët. Yïn ka kueer wën ke cï duɔɔr ke kuɔny. Ka ke kuɔny ke guam baai. Ë kuun awäl, wek ee mïth, wek ee mïth arëët. Ku wo ya jam ku ka kuru, ka ke kuru ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kuru ku tëë, acie ke kuru. Shukran. Acol. Wo ka ke kuru ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r wën. Yïn Manyɔk, ë wɛ̈t kën bä ku kuöön a lueel. Duɔ̈ɔ̈r a jäu ë rɔt jɔk piny ëmɛn, aba akuc cï talapun ke kɔc juëc, kɔc juëc arëët, ye talapun dɛn yic, ë kɔc wään dhiëëu en wään jɔ la tuany Matar. Go Nhialic ŋö looi ya, Panyagoor, Panyagoor da rak piny, aril, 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 kë jɔ riɛl. La tuany Matar. Wïc go deet go tuɛny kë tɔ̈ Panyagoor, kɛn malaika ke ye raan cieŋ Panyagoor, gokï bɛ̈n cɔl deet cä tuɛny. Go lueel adeŋ ai tuɛny. Ku ë gur tuany yen thïn, lɔ ke tuany bä duök, alɔ ke thëën röt. Ë wïïr la jɔt, arëk lɛɛr gäk kum daaŋ cï bɛ̈i, wa cï ka tuk riääk. Yen jɔ ye lɛɛr thïn. Ku abï jɔ yök, ee lueel wala Nhialic jɔ yic. Cɔk bec, ba raan raan tïŋ. Duɔ̈ɔ̈r ajäŋ ka, acï kɔc ka cï ke bɛ̈n jɔ tïŋ ëkööl. Aku tïŋ duɔ̈ɔ̈r kam de raan ë bɛ̈n, ke tɔ̈ ke amɛn. Amɛn yï duɔ̈ɔ̈r, wala de wälin, acä jɔ ku miɛr, ku yï dï bɛ̈n ke ka cïn kë yï cï jɔ dhiu. Miɛr. Ku duŋ da tïŋ ke bɛ̈n ke tɔ̈ bɛ̈n kɔc thïn. Ku ye ka ke dïn awïc, awur gäi Nhialic. Ke na tök ya. Duɔ̈ɔ̈r ajäŋ acï Panyagoor dan ke ya lueel, acie bɛ kuny, cï bɛ bɛ̈i ka kën bɛ, acï mɛc cï wei piny. Panyagoor cï cuɔl amot acï kuny. Jɔt jɔt cï kuc kueer ke tɔ̈ lëu na thïn, lëu wei lieu thok, pɛɛi nyïïn thok piny rou. Awär ke këdït wala lɔ ke le bɛ̈n. Ku lïïc jɔ le tiɛɛr ke jɔt, le të kuc. Go jɔ wur Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku tui ëbën ku go cï bɛ la bɛ̈i. Kɔc akɔ̈k ke ke kɔc aŋiɛc keek. Ku këdït wala jɔ kɔc kony ë, ndui kɔc kedhie, aa kɔc kedhie, aa kɔc kɔ̈k kedhie, aa yïn ke, aa kɔc kɔ̈k kedhie. Acïn kë cɔl lueel ake luɛɛr wën ke jiël, la luɛɛr ë luɛɛr kaida. Ke wan wan acie baba da. Acï bɛ kony käŋ looi ke jiɛl Panyagoor. Aman yak mar lɔ̈ŋ ë arëët Panyagoor. Ku yak jɔ lɔ̈ŋ wok aya. Wo kɔc ke dhiëëth ke duɔ̈ɔ̈r cïn këdan wo dhiëëth arëët cï ŋäl yic. Wo ka ke cïn wun ke kɔŋ ŋö. Wo jɔ mɔ̈n këdan wo ku kï kën ëmën. Aman yak kën atɔ̈ aya. Aŋu kɔc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo tuany wo jäŋ kaya, jäŋ dääu, ku ye duɔt, ku diäk, ku ke bɔ̈, ye thaar, ana de kë kɔc tïŋ ëmën, ke tɛ̈ de wok mɛn. Ee kënë aca thɔ̈r wek arëët dïït. Kanitha da kï kënë, duruk aku, ca kɔc arëët. Ca leec arëët, acuk leec arëët, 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 kë cɔl alɛɛc. Wek ke kɔc tɔ̈, man ke ka wën luel ajak keek, ye ke tän de kën. Weŋ, ku ya weŋ de tui, ke wɛ̈i ye döŋ kën, wɛ̈i. Ee weŋ tök en ayuur ee looi. Ayuur ee looi, ee kën bï, lek lɔŋ piŋ weŋ, piŋ weŋ, piŋ weŋ. Aku jë thul, aku jë miöör. Ku ka jɔ rɔm, jɔ rɔm lɔ, ku ke weŋ tök ka looi ayuur weŋ. Ayuur kë wään, cie këde. Ku duɔ̈ɔ̈r ke wɔ lɔ bei, ku lɔ lɔ ku läŋku, ku jamku, an jam mission, ka an rɔt alɔŋ thïn. Ca lueel a kɔc ke rou, aa raan tök luɔ̈k wei. Ku ka yɔ̈k ë thɛny ë duɔ̈ɔ̈r, ku kɔc kɔ̈k ëbën, ayuur kë wään, ee kun rɛɛc, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Acï thuk kë wään, cï raan bɛ̈n. Yen kɔc kuɔ, anɔŋ ke cɔl social media, ë dië wo diɛɛr, we riɔ̈c yen. Yen wo cï Bahr el Ghazal acuk cɔl, ku ka cï wo bɛ rëëc nyïïn. So, na tɔ̈ raan Bahr el Ghazal, yïn bä, ku du bɛ rɛɛt tueŋ, yan acï bɛ̈n nyin Sultan. Bia Nhialic pïïr. Bia Nhialic pïïr. Kɔc ke kɔ̈k, ka ca ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ke ya cie raan Bahr el Ghazal, ane raan Yecu Kërtho. Ënë cä mat ke we, ka jam nu kɔn, lan ya raan Bahr el Ghazal. Amen. Ane Bahr el Ghazal cök ciëën, ane cie Bahr el Ghazal lom. Ɛn, ana gaar. Naŋ kɔc ë bɛ̈n diɛt ë diɛt. Diɛt, diɛt dï cï ket wala cïn dit. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku ba cï ka cï gääu, ku piny acï ruu. Na ben cï guur, ke dït abï mɛc, anyic ku ë ŋɛk nɔm naŋ diɛnde, ku we Jiëëŋ. Ɣɛn an, mit puɔ̈u arëët, na wek Jiëëŋ ke Tuic. Kɔn amuɔ̈th bɛ̈ny, bɛ̈ny anyic an wun ɣɔn thɛɛr, ku acie ye nɔm kë cï nyuc en bɛ̈n nyic ëmɛn. Taban wun acie wäär riënydiɛ̈, ku kɔc aa röt piŋ. Ɣɛn ana gär pan cɔl Yäk, pan ee cɔl Bahr Pakɛ̈ny. Bɛ̈nyda aye cɔl Majöŋ Dɛ̈dɛ̈. Awu bɛ̈nydan cuɛ̈ŋ aye Malual Arop, ku ɣok aye piŋ. Tuic aye cɔl Tuic Ajiëŋ Duɔ̈t, athiɛɛi Nhialic pïïr, bï kï cï ya piŋ ë. Aye cɔl Tuic Ajiëŋ Duɔ̈t, ku Tuicdan tɔ̈ Bahr el Ghazal, aye cɔl Tuic Kuɔl Col, rin ke Bɛ̈nydït, bï kï cï ya piŋ ë kan. Ke mɛn, ku ka nɔŋ ku bɛ̈ny cï guöp thɛɛr, bɛ̈ny nyic rɛt ke yï Wun Aruai, ku nyic rɛt ke yï Malual Arop, ku yï Macar yï Jom, ke ŋɛk ee dhiëëth tëde. Bɛ̈ny yïn ca leec, në kë tɔ̈ yïn nyin wuuric. Ku mɛn, wek Tuic, kë luk baai rac wɛ̈ɛ̈r ë ke kɔc röt cɔɔl, ku ka kɔc cɔl ëlä, cï mɛn de rin Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ënë bï wo wël. Ɣɛn ana bɔ̈ ke nyïïr cïn Kuɔl, nɔŋ yï Jiëëŋ lääu nɔm, ya jam an, ee Jiëëŋ lääu nɔm, ku ka kɔc ë kanitha ye cɔl Nyayo, Nyayo. Fa ënë kë bï riɛl, bɛ̈ny kan acie yiëk alɛɛcde, yen ë bɛ̈ny kɔ̈k, ë bɛ̈ny nhiam wek, wek tueŋ, wɛ̈ɛ̈n ala lit puɔ̈ɔ̈rë, ka bï ka cɔl Tuic, an cï mat ke we në gämic, cän we nyic apath. An atɔ̈ Juba ke nyïïr tuec juëc arëët, rɛ̈u anɔŋ piny, thiɛɛc arëët piny. Fa yen an abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n an ee cɔl Deborah Yär Athiöl, an agam Yecu Kërtho ke ye Bɛ̈nydït. Kuan ee tiŋ Jiëŋ, anɔŋ cï jɔ ke cɔl Adöör Manyaŋ, aye jiëë rɔn puɔ̈n. Wek tuec, bä nyïïr ku abï thiaak aya. Aŋuɛ̈t nyïïr kuɔn naŋ tiɛɛl këlä, ya ke röt jai guiir ke pɛ̈c. Bïk aa jal wok aa nyïïr cït Arial Beek. Kënë aca lɛ̈k nyïïr cït Arial Beek bäk nɔm ke diäär thii tɔ̈ wok kɔc bär ka dɔn. Wek aa buk ke lɛc rin ke wun ku wä ku jɔl rin ajëk. Amen. Ee yen, ee rin cï kek abä bï jɔ lueel, cän an cï bï bɛ lɔ dhuk. Këdäŋ abä yen tui, bï tui bï jɔ lɔ thöl. Ɛn ke raan ë cɔl Akuany Ajäŋ Deŋ Biöör, ɛn ke MC de köölë. Ku ɛn acï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ë bɛ̈ny Maŋac yïn cuk welcome, acïn dït bä lɔ thïn, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. So raan bä lɔ welcome manë, Bäny Tui or representative, Bäny Tui Chiefs Community in Nairobi, or the representative, ca piŋ ke bäny liu, this is your time. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jël. Ë cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Abun Duɔ̈r Maŋac, ku jɔ rin Gur Kɔŋɔɔr, ku rin ke Nhialic man cï wo jɔ piɔ̈ɔ̈th wo ku cï man. Ë kanitha yic de, të yen bishop, kɔc high bishop ë tɔ̈ luaar, ke raan ë jɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, abun, Mabiöör Anyaŋ man ë bänydiɛ̈, ku ja bɛ̈n ë cïn ë dït tëde, acï tɔ̈ Nairobi ëköölë. So raan bï jam ë nyin dai, bï wɛ̈tda në maktab, bï wo maktab de tui Nairobi bï lueel, ë Deŋ Bul Col. Kɔn bï ka diäk, käŋ ke rou diäk, aba ke lueel. Kɔc ɛn ë siasi adɛ̈ɛ̈r. Anɔŋ kɔc ba ke leec, Deŋ Biöör, Deŋ Biöör Makuëc, ku jɔ Aguet, Aguet Duɔɔt Bäkë. Wek karou bï leec. Ë kɔckë, ɛn ë kuɔi kënë Abun Duɔ̈ɔ̈r Maŋac wok ë kuɔi aya piŋ. Akö wään cï ë bɛ̈i, cï bɛ̈ny Nairobi buk jɔ lɛɛr akïm. Ke Deŋ atɔ̈ ke nɔm adiäk. Ku jɔ Col Bol, Col Bol Dɛ̈ŋ, amɛ̈r wo ril, acï gɔ̈ɔ̈r ke Col Tiger. Ku ɛn ɛn Col Tiger. Go Aguet go telefon Deŋ go ja thiic, le bɛ̈i telefon ba Tiger ba yuöp. Jɔ cuɔl telefon lɔ̈k ë namba diɛn lui daai, kë cï thaa 5. Go telefon guɔ tïŋ, go le yöŋ ë ka dɔ̈th, yöŋ ë yöŋ ya duur. Guɔ yïk kuany. Bï ke tɔ̈ akut bï ya thaa 8. Guɔ ja kuany, go jɔ jam ŋɛn Aguet, go le Tiger loi dï, go le cïn kërac. Go le tɔ̈u kueer ë kï bɔ̈, go le la no. Go le ca amiɔ̈ɔ̈r, baba tɔ̈ akïm de, go le okay, abɔ̈. Ca kɔ̈u amiɔ̈ɔ̈r de, ca kɔ̈u abɛɛr këdäŋ yenɔm. Ye riɛi lɔ̈ɔ̈m ku lar akïm. Awën këde ja Aguet thïn kara ye Tiger ɣöö jɔ yom. Ku le ye Tiger ke dï tɔ̈ thïn hun wïc. Ku le adï raan pei ku jɔ yom. Ku jɔ Deŋ ja dï ɣöö thok, ku jɔ le mɛn acï yïn yuku. Ku le nɔŋ awäny tɔ̈ thïn ake bäny tui Nairobi tën. You are by mistake, or you are ŋic, ku ya dï road tɔ̈ uncle akïm. So athiɛɛidu, Tiger ya jɔ yom kën uncle. Ɣɔn cï wo nyuc uncle, lɔ ku ja rin kën wek ake col manuk tëde, ku le wur aŋiɛc. Ë cie Deŋ thuat, ku jɔku bɔ̈ rɔt jɔku dam piny. Ë? Acïn Deŋ cï kɔn tuɛɛc Nairobi, cï Deŋ cï tuɛɛc ye kööl awën kënë. Aa le ku paan ë Jiëëŋ, bï ku rɔɔk, akut cï ka kɔ̈k kuɔike, ku acï ke bɛ̈n guiir ɛn. So, uncle Duɔ̈t, kööl cï wo yïn, ë kööl piɛth, ë kööl athiɛɛi. Aca bɛ̈n le wan luɛɛl athiɛɛi ë tui Nairobi, aca bɛ̈i. Akööl dɛ̈ rɔn jɔ yï dhuk akïm, ë wɛ̈t cï dït col ë cä ba dök, but bɛ̈c acï jäl ë kööl ɣɔn. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community, Nairobi, mɛi Col Gäräŋ Yuɔt. Acïn kë duɔɔny ë tuŋdun, ye kë yök wëët, ye kë yök kɔc, ye kë looi wël. Acïn kë duɔɔny tuŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek kɔc piɛth, wek kɔc thiekic, wek kɔc raan ke piɔ̈u gur, bï ya bɛ̈ny. Kɔc ke jɔɔc tui, kɔc can tɔ̈ kɔc cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke tui. So athiɛɛidun kënë. Ka ke thiɛɛi, ka ke jɔ looi ai kan ke rɔt bac. Anɔŋ kë looi lɔŋ ëtënë, lɔŋ Ajäŋ Biöör. Ɛn ke siasi töŋ cï bɛ̈n luɛɛk ëtënë. Kɔc aa jɔ bɛ jam ke juëc ke duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u. Aɣɔn ka uncle anu nyan ëlë cï bï jam. Ye le wek tui ye kɔɔr bäk Kɔŋɔ̈ɔ̈r yak neem. Dhaman ɣɔn nɔŋ ka juëc ke riɛl nɔm tɔ̈u. Aɣɔn ë jal rɔt jɔɔr. An cï wɛ̈t Dor piɔ̈ɔ̈th ë lueel, ku jal lueel yïn, uncle aŋö nyan ë lec. Duɔ̈kkë Tuic bɛ ɣööc nyin, acïn athiɛɛi dɛ̈ bï Tuic bɛ yiën week, awär ɣɔn yïn we Pakɔɔu. Because athiɛɛi gɛm ke cïn interest. Cï cuai kööl ë daai, cï wɔ thiɛɛi cï kënë gam. Ate ka lɔcku nyan piɛth Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï a yiën ayuäär. Ë? But athiɛɛi gɛm piɔ̈ɔ̈th kënë acie kënɔŋ interest. Athiɛɛi yiën week, so duɔ̈kkë Tuic bɛ ɣööc nyin. Ka thii ɣɔn kɔc dït rin nhïïm, acïn kë ca piŋ tënë, I hope acï tök. Ku këde rou, ke ba jɔ lɛ̈k Tuic, we paan ë Tuic, ka juëc ca cï röt looi. Ku wɛ̈ɛ̈r kënë kaar ba lueel ke thany thar Bible, ku aca kɔɔr ba lueel bï raan ëbën deet yic. Wek kɔc ke kanitha kuën ë Bible, anɔŋ dhaman ɣɔn pïïr Yecu. Acï jɔ bɛ loony kɔ̈u, tɛ̈nde ɣɔn cï tääu ë kɔ̈u kënë, acï jɔ bɛ ya rɔ̈ɔ̈c piny, ku jɔ lɛ̈k ya ye wën nhial dak ë kɔc röt. So, we paan ë Tuic ke të ye wɛ̈tdu, ku aca kɔɔr ba geer, ku aca kɔɔr bï raan ëbën piŋ. Deŋ Bul Col, nyin ë Mabiöör Anyaak ke Mabiöör cï tɔ̈u, ku alueel kënë nyin dai. Thank you, Col. Yïn ca leec. Ku kën tïŋ Col piɛth ë guɔ̈pda, wën cï ye lueel ke Tuic, alë wël mɔny ayuɔ̈ɔ̈r ajɔrɔ, ka ayuɔ̈ɔ̈r ajɔrɔ piny ëbën. Lueel mɔny ajɔrɔ, ke raan ëbën ajɔrɔ piny. Na wën ë Tuic, wek kedhie, wek kɔc wën nɔŋ wuɔ̈ɔ̈rkë, wek ke mar rin ke Tuic. Ee rin ke Tuic ka we mar, acie määth, bï raan bɛ jɔ tïŋ ë raan wunden. Yan dït wën cam tënë ye wën cï ye cam wo Col Maluk. Na cï liu ya dɛ̈t alɔŋ, an cɔl Deŋ Bul Col. An mɔny Tuic. An jam yïn ë Tuic yic, an cï wunda cä bɛ lueel. Na nɔŋ kɔc ye ŋic piny wunda, ka bï jɔ luɔiden. Agut cï bɛ̈ny Maŋai aŋic wunda. Kë ka lueel wek kɔc ëbɛ̈n, wek ca kek leec, wek ca thiɛɛi cak bɛ̈i, wek cï Maŋai cak yiën athiɛɛi. Acï bï nyɔk, min cï bɛ̈n Nairobi, acï raan ëbën aye nyuc, cï raan kuel abun yïn man akën kɔn tïŋ, lɔ lɔŋ lɔ̈ŋ cïn abun, ke nyin 20 cïn kɔn lɔ thïn. Ku wɛc ëbɛ̈n kërë Maŋai yic. Wek we abun, ku yak kɔc ke Nhialic, wek ca kek leec raanë. Yen ë tɔ̈u löŋ ke Tuic thïn, yak lɔ̈ŋ löŋ ke Tuic, ku cam löŋ ke Tuic, bï cal ke tueŋ. Abul Right Reverend acï lɔ bei, ë le Tut, ku Tut ë raan piɛth. Ku ke raan da Abul cï kë cï waal wën, diocese Ayod, abɔ̈ bei under Duk Diocese. Ku Duk Diocese abɔ̈ under Tuic. Yen ke të kuny ke cök, aye yen ë suppose ye lueel wën ku lueel Pakuɛɛda. Ë paan ë cɔl Tuic yen ë Pakuɛɛda. Yen la cï bɛ̈n ë Pakuɛɛda lik. Aya, de kënë cök, të kɛ̈i wo tënë wo Col Maluk, wo ka representative wun ke wo ye Tuic. Mabiöör Anyaŋ acï la Juba 2 week ago, ku Mabiöör Anyaŋ amääth week, ku yen ke raan tueŋ wën ë aluel ayïn de lɔɔny piny, ba Tuic ba la represent, ku ba Tuic ba keek amɔ̈ɔ̈th, bɛ̈ny Dul, ye lɔ bɛ̈ny de nyïïr, ku ye bɛ̈ny de wɛ̈ɛ̈t atɔ̈u paan ë cɔl Juba, amääth week arëët, ke luel wo tënë week, ku kë piɛth ëtök, ku ë community cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku le Duk, ke Tuic la Duk. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku cï la Duk, ka jak jak abɔ̈ Tuic. Ke we Kɔŋɔ̈ɔ̈r alɛ wek we tɔ̈ lɔ piny thok ëbën, lɛc kë raan ë cɔl Col Amot. Number one, ke raan rɔɔk. Lɛc kë raan ë cɔl Duɔ̈ɔ̈r Maŋai. Alɔ bï tiɛɛn an kë lɔ siasa dun ëcä, të tɔ̈u siasa dun thïn le acän jam thïn. Ba lɔ bï tiɛɛn nhiaar. Tɔŋ tiŋ ë cak ken ku lueel, Duɔ̈ɔ̈t Ajaŋ ë Duɔ̈ɔ̈t acä kɔ̈k ba nyirin kuɔl yï mɛɛi, ba wɛl ë mär cam Kɔŋɔ̈ɔ̈r. cï lööm lueel akɔ̈l. Yes. Dïnë ku tɔ̈ thiɛɛr jënë ke pän ke Malek. Ë dïn cï cal, ku dï lɔ nhiaar, aca lë ke baat kedhie. Thɔn dïn ke bɛ̈n ë cök ciëën tënë, ku bɔ̈ con Jakui ë cök ciëën aya, ke diäk. Ku kɔckë, kek aa kääc constitution run ke wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yakë nhiam keek, ku ka nhiaar, na cï raan cä piëëc, ku lɔŋ piëëcdï, ku ye wɛ̈t cï Maŋac lueel, ke kuɛny cök kueŋ piny. Pɛ̈n këdɛn ë kalam bï bɛ̈n jɔ yöök cï bɔ̈. Ku na ye paar ë Jiëëŋ, ke ka cï mac ë lɔ̈ŋ ke cï bɔ̈. Ye paan ë Kenya tɛ̈n, ke ka cï mac ë lɔ̈ŋ ë Kenya. Lööŋkuɔ atɔ̈ në keek baai tëtï. Wɛ̈t ë ja thɔl, wɛ̈t thal, ke we pal Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n, bɛ̈ny ë cath kathiɛɛi. Go ya mïth ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye mïth cï tɔ̈u thukul yic. Because ë holiday, wo kï wo tɔ̈ holiday, ke ka luɛɛl we Kɔŋɔ̈ɔ̈r athör week, duɔ̈kkë Maŋai, duɔ̈kkë cä lɔ Junub ke kɛ̈n ke jɔ̈r mïthkun. Mïth thii koor ke, yïn ke Maŋai ku bï kek thany nïïm, aa raan ëmɛn de cam ke kec, bak lɔ piny lɔ lɔ nyɔk ëtɛ̈n ke kec. Because bɛ̈ny ë cath kathiɛɛi. Na le mïth ku le kek thany nïïm, ku le lɔ̈ŋ ë keek, ke mïthkun abï lɔ wel, abï ŋɛk a lueel amï cï Maŋai, ben ke wakil al thukul yic. Ka bï ŋɛk a lueel amï cï Maŋai ke ka cï wel. So yen ke keek, ku la ye mɛn cï yɔɔr wei ke luɔm ke yen, abï lɔ thiëëc. Two, ee wei diäär thii ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye tïŋ lɔŋ ke maamɛn wënde ke cï ke päl wei man cï Maŋai bɛ̈n. Të ye tïŋ ë monyde yɔŋ cï ke päl wei, dhɔk wënde Maŋai, abï lueel yïn atëpun dï kuɔ bï yuɔ̈u. Na le Maŋai ku le yöök ɣɔn, ɣok këdï ya kën le an cï rɛɛth aca yɔ̈u, ke ka bï röör waar. Lɔ̈ɔ̈ny piny lɔ lɔ̈ɔ̈ny ka device lɔŋ en. Duɔ̈kkë be ca jël, ka ke luɔi ke ku ala ke looi, ka ku paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï cɔɔl lɔŋ tueŋ, ku paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï cieŋ apiɛth. Paan cïn bɛ̈n thïn, yïn Maŋai, yen ke paan lɔŋ ca thiɛɛi, ku yen ke paan ke ka juëc ke bën, lɔŋ në piɛth looi Junub. Ŋet ye luɔi ëtɛ̈ɛ̈n, cä lɔ paan ë cɔl Kenya abï guɔ̈p ë Junub. Aka ye ke looi ë Kenya, aa lɔ piath. Nhialic kënë yïn, yïn cï wook leem, ku na lɔ lɔ miäk, ke lueel week yak cieŋ cï kɔc tɔ̈u Kenya, kɔc tɔ̈u Kenya acïn ke thok. Yïn abul apan col, yïn cuk loor, tɔ̈u wën ë wook, ku wek abun tɔ piny, ku kɔc ëbɛ̈n ë ɣän mec, kɔc ke bɔ̈ yï Nakuru, ku wek kamaan, wek cuk ke luɔɔr piny ë Nairobi. Ɛn cïn dït bäŋ ɣet thïn, thaar cï bɛ̈n ke piny ë cuɔl, acïn wët juëc ye ke bɛ piny. Ke wo ye muktam tui, tɔ̈ Mabiör Anyaŋ keek, paan ë Juba, ku wok ëtɛ̈n, yïn bɛ̈ny, na kɛ̈n jän yïn miäk ama miäk tï, ke yïn buk jɔ yök, yïn buk leem tëdu, ku wok bɛ̈n ke wo cï röt guiir, ku yïn col Garaŋ Yuɔt, thank you, yïn cuk leec, cän cai kënë ca guiir. Na cï bɛ lɔ tueŋ amï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈n, ku bɛ̈ny Ajäŋ. Ke bɛ̈ny, kë rɔt jɔt ë kurthï de yic, aca lëu thok kadï ke diäk. So yïn Deŋ Bul Jol, yïn bɛ̈ny Maŋai aba jɔ luɔɔr kënë, ku kɔc kedhie abï röt jɔt, ku bï dit jɔ tääu dï nhiam. Apiny apiɛth, acan buku piŋ wën akööl ciëën, ku buku piŋ wën bï wook muk. Kɔc nhiɛɛm wo, ku yen bäny rëër wo tɛ̈n, ku yen ke guest of honor da, bäny Duɔɔt Ajäŋ Duɔɔt, bäny Duɔɔt Maŋai, bäny ë wëi ke paan ë Junub kony, ku ye wëi ke paan ë Tui kony, ku ye wëi ke paan ë Jɔŋlei kony. Yïn abuku jɔ cɔɔl, bäk röt jam nhial, ku yïn bäny, yïn cuk loor, can bä bɛ̈n ë table. Thank you. Each one teaching. Tääu ke dïn pan an ben bäny loor. Ajak Ayaya, bäny luɔk bäny. Ku luɔi kuandu, ke luɔi baai en yïn nhiaar, yïn naŋ akul bï thuɔn dïn cath cï len bɔ̈, yïn nyan wun bï cï dany ë deŋ, ku luɔi cïn kën wok thiaŋ. Ee kë kɛɛc cä wun aa jak amut këde ŋadë, ka jam ka cï wun ë lëu, yïn col bï baai, wo ye ke dac piŋ ë luɔi cïn wun ë mën ke kuac jäŋ aa kuɔc, wun yï jal ë ni wo cï ŋai kë cä wok thiɔ̈k. Aca tïŋ, acï kuɔ, acï wä, aca pïïr bï ciëën, ŋuɔ̈tdït aa ye piɔ̈ɔ̈th duëër. Raan ye wuɔɔi, acie rɔt wuɔɔi, cï bɛ̈n naan, ku cï biäkde, aye thiëëc yïn mïth ku mïth kɛn bï yen kɔ̈ɔ̈c. Tɛ̈ŋ tïŋ wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë tuŋ ke thok ëbën ke jiëëm mat. Ku ciɛm ya ë wunda ku rɛɛm lɔɔr, aye tïŋ ë lon piɔ̈ɔ̈th ɣɔn na jäŋ rɔt bek. Duŋdiɛ̈, aba atɔ̈u adï ku piɛŋ anïïm. Yïn ba jɔl wek yïn. Yan ke ya cɔl Makan Biöör, ya cɔl Ariit Toor. Ku ke ye ta loot akï. Manyɔŋ da jak. Ayï Maluk. Duɔ̈n Maŋac. Awan Ajäŋ. Ye a raan cï an cɔl a raan de guɔ̈ŋ. Yan a jɔ ben nyin ayï Maluk. Wei ye wun ɛn aye wei. Ye wun ɛn cïn piaat, wun ë den yïn kuan ë kuek acï jɔ jɔɔr akɔm ë yäär ë wën rɛɛc. Ke juöör cï mat duɔ̈n ë ya bï luɔi kuan, yan baba tɔ̈ cieŋ ë wecän. Ayï ye ma cï dït yïn raan ë yïn, yïn ë raan tueŋ acï wun ë ma rɔn ë diɛn nyaŋ bɔ̈. Wun dïït ë, ye wun ë kueŋ atim bäny ë bänydït, la wun ë marɔr bia bäny ë bänydït wun, bäny ë luɔk buk kɔŋ ë kuɔi yɛn. Ye bänydït wɔ cë cam ë wun ke thukul, ma mïth kueŋ ë. Acïn loc ë riɔu rum diɛ̈ piny thok cï tun ke lec bur ŋö kuny ë cuɔ̈ŋ. Cak diɛ̈, cak diɛ̈. Kë luɛɛl akï, cuɔn ë gɛ̈m. Duɔ̈ɔ̈r Maŋac. Akuɛth wun, akuɛth wärken. Akuɛth wärken ku ka kuath ɣöt ëtök. Duɔ̈ɔ̈r da Ajäŋ Aparak. Ku na në ke jɔ nyuc tim de, tim cï kɔc tïŋ tɔ̈c, ku jɔ lueel Aparak acï be tuɔɔc wïïr. Wëthii raan bï met yöök lɔ ba dek nou. Ke Duɔ̈ɔ̈r Maŋac ajɔt ɣöt ku dïït pïu. Ku ka ye rɛ̈ɛ̈r puɔ̈n. Duɔ̈ɔ̈r Maŋac ke dɛɛr ca be lueel aya, të nɔŋ raan dɛ̈ cï tïŋ ke liɔp, ku ke raan dït. Na wään, Jɔn Alap bï, ke kuany kɔc ŋuan, ku kuany remde. Yen ë Duɔ̈ɔ̈r Maŋac, ku wai ka piɛth, ke le wek, wek remde këde kur nyin. Jam këde kur nyin, jam puɔ̈n. Ku yïn, Mabiöör Anyaŋ, ku yïn, jam röt cuɔl nyïïn ë jäl wɛ̈ɛ̈tdït. Yïn mɛnh apiöl, Mabiöör Anyaŋ ke mɛnh Padɔ̈ɔ̈ny. Ku thii cak pïïr ke lööny piny ë abï we duööt kony. Ee tök, Duɔ̈ɔ̈r Maŋac amit guɔ̈p. Apuɔl ku bɔ̈ Luɛɛr, wek kuc duööc, wek kuc duööc Ajäŋ ë pït. Yan an cie Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an cäätde Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Dom ka ke na nou, ke ke baai thok tënë, ke ke kɔn luɔk. Duööc Ajäŋ aye yiën yuëër, yuëër ku dɔ̈ŋ rap, dom yic ke kën kɔn riɛl. Ku jɔ kɔc röt dhuk, ke ku jɔ kuäth, jɔ duut, kuäth de ram ma wën cï döŋ dom. Jɔ ku duut, ku jɔ yiën yuëër, lueel aduöör bä tïŋ yuëër thïn, go lueel, wo ye këda. A wën cï duöör ke tïŋ ke yuëër ke kuäth jɔ nim, ku jɔ tuar piny, ku lueel aka lueel maŋany, ee pït. Kënë wek, na ke maŋa cuk, maŋa ye mit guöm, lakin acïn kɔc mum de raan cïn wun lɔ liu meth man. Ana nɔ ye ɣau man, ka la ɣau. Ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r lɔ ke lɔ lou. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke ya thöny Nhialic, mɔ̈ɔ̈th, wek kɔc Nhialic, wek ruu rëër, ku cɔk wek ruu rëër, na ye löŋdun wën dï cak dɔc kɔ̈k. Ke na we leec arëët, ku jɔl a wek kɔc cï kuëër wedhie, wek cak leec rin ke Nhialic. A wek kɔc rëër agut thaarë, wek cak kek leec. Ɣɛn an, raan kääc an, ke cɔl Duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ, Duɔ̈ɔ̈r Maŋac. Ɣɛn mɛnhdun, ku an bɛ̈nydun. Wek cak leec, wek mïth ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek diëër ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a raan dït töŋ cï bɛ̈c bɛ̈c man wek wɛ̈t Ajiëŋ. Wek cak leec rin ke Bɛ̈nydït. Ë kënë kööl acä ye cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëtök. Aya lueel ke Jɔŋlei ëbën, ka wën dɛ̈ŋ bï cïm dïït na yöök. Ën ka tɔ̈u, atɔ̈u Abun, ke raan Bor County. Ku jɔl a kɔc juëc jam kedhie, aa Jiëëŋ. Aya lueel akäl ë Junub. Kë cït bɛ̈n, ee raan wëët piɔ̈u arëët. Në kë cak luɔi ake wek kɔc ke Jɔŋlei, ku ya kɔc ke Tuic, ku ya kɔc ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aya lueel Nhialic abï tɔ̈u ke week. Aya, të cä na tök, ku ye lueel aya bɛ̈ny, ke we bä thiëëc, ku we bä ke thiëëc aya. Wek cak leec. Yïn Col Gäräŋ Yuɔɔt, ku yïn Mɔn Atem Dut, ku jɔl a wek bäny ke Tuic kedhie tɔ̈u tɛ̈n, agut bäny ke Bor, ku bäny ke Duk, wek cak ke leec. Yen bäny acïn kuur. Na nɔŋ raan aa rëër tɛ̈n, ku lok ade bɛ̈ny de cɔl Duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ ke baai, wël ee Manyɔk, Bol Manyɔk. Ee yïn ke Bol Manyɔk Ayual. Yïn ke Duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn ke Atem de Kuet, yïn ke bɛ̈ny Kuet ya. Ee lɛ̈k agut ë mɛi. Kënë aya lueel aweek, mɔ̈k röt arëët. Kɔc abï yök rial. Ee bɛ̈n raan aba yök ke yïn jɔm bɛ̈n bɛ̈n, wën lɛɛr ë kë ca looi, ku lɛɛr ë wundu. Aya lueel aweek, kë ba jɔt miäk, ee ke cɔl nhiëëc ayök baai tɛ̈n. Aya lueel aweek, wek kɔc baai tɛ̈n, wek cak yök wek nɔŋ nhiëër ë röt. Wek nɔŋ nhiëër ë röt, ke wek Junubin. Wek nɔŋ nhiëër ë röt, ke wek Jiëëŋ, ke wek Tuic, ke wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Awek, wek cak leec arëët. Wän aya lueel abɛ̈nydiɛ̈n, aya lueel aka cie bɛ̈ny. Ee Nhialic, acie bɛ̈ny. Aye kë bï Nhialic ɛn jɔ räm week. Acan ɛn acïn kë bä bɛ̈i Nairobi. Na wään ke bɛ̈ny. Wään cä bɛ̈ny, ɛn ɣɛɛr ke acï ruɔ̈t ë cï kɔn. Na wään ke lueel mïthkï yïn bï lɛɛr Nairobi. Aya lueel aweek, ë mïthkïn wään lueel Elia, bä rɔ̈m week. Acak yɛn athiɛɛi, ku yɛn kek athiɛɛi, acï ɛn jɔ rɔ̈m ɛn week. Ë kɔc kääc ke ɛn ëtënë, kän ë man Awaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Atem Ajiën Deŋ ë man Awaŋ. Kän ë nyan diɛ̈n Aguet, en ka bï ɛn wään. Kënë ka Aguet Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t. Kan Acol Ajäŋ Duɔ̈t. Nyan thiinë, ë nyan Gäräŋ Duɔ̈t Maŋac. Yen aye cɔl Awaak. Na ɣɔn ke man athou, arëët man yic. Na ye Jiëëŋ thɛɛr ɣɔn ë dï cɔl Akec. Go wën en ye cɔl Biöök wën yen ye lueel, lac mɛn lueel, ëmɛn acï bï cɔl Akec, abï cɔl Awaak. Amɛn yïn Awaak, mɛn wën yïn ca thiëëc, ku yïn cï paandun cï thiëëc. Raan rɛ̈ɛ̈r ke yen tënë, raan tök tënë. Alɔ ke Ajäŋ Gun, Ajäŋ Biöök. Ee ye raan tök ke yen, Adäu, Adäu ë Deŋ Däu. Ee cɔl Adäu, na yen, ee nyan ë Deŋ Däu, ë Deŋ Maluɛɛc. Yen ka rɛ̈ɛ̈r ka Awaak. Amɛn ë man atɔ̈u ë Thudan, Junub, ku ka rɛ̈ɛ̈r ke mɛn ënë. Ee yïn Adäu, yïn ca leec. Yïn jɔ mɔ̈ɔ̈m ɛn wëndï, ku thaade. Nyan thiin cɔl Aguëëd aye lueel ya bä thok yeu, bï ya piŋ. Aya lueel ka bä cä lueel kë thiin akäŋ. Agut man Awaak agut thiin akäŋ lueel ka la yak ye lueel ruäk ka lueel ke yak lueel ke cek, acän wo cï wek, wo cï wek abäny wärë, wärë. Ke Nhialic pïïr. Wek cä ke mɔ̈u wedhie wek kɔc tënë. Ɣɛn ë cɔl yïn Awaŋ Gäräŋ Duɔ̈t. Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Yïn cɛn bɛ̈n tënë ba kɔk kuat cɛ bɛ̈n nyuɔc gift. Shukran. Thiëëc Nhialic. Ee, wek cä ke muɔ̈th wek kɔc cï bï thïn ëbën. Raan jam ëmën ë cɔl Adan Deŋ Däu. An, mel ë na wa. So, ku yɛn cï mama de. Piɔ̈u miɛt kɛn Adäu. Ë bɛ̈n de, cïn bɛ̈n Kenya tënë baba Duɔ̈t. Because na kën bɛ̈n, ë të kën röt tïŋ ke nyan Juma. Ke nyan Juma man aye kɔc juëc, ye akuc kënë pïïr ama cï thou, cï raan ë cen. But wek kɔc tɔ̈ tënë, acäkë tïŋ ëköölë. Kuan aye thiëc mɛn ë Gäräŋ tɔ̈ nɔm. But man acäkë tïŋ, akën kɔn bɛ̈i kɔc yiic. Yen kïn ca bɛ̈i ëköölë. Cï wec tɛ̈n kɛn Adäu, ku wek cä ke leec, ku yïn baba Duɔ̈t, yïn bï Nhialic ca piɔl guɔ̈p. Agɔk wak ago këpiɛth looi, këpiɛth wo bɛ man nïm. Ku wek paan Deŋ Däu, ku paan Deŋ Maŋac. So, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Yes, shukran. So, ka ye raan jam tënë, a raan ë cɔl Aguën Duɔ̈t Ajiaŋ. Aguën Duɔ̈t Maŋac, or Aguën Duɔ̈t Kutbɛ̈r. Wala cɔl Kutbɛ̈r, wala cɔl Kutdhïc. So, ka bï lɔ këde ye luɛɛl. Duɔ̈t Ajiaŋ ke bɛ̈ny pan ë Tuï, acie bɛ̈ny pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëtök. Aya Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc, cän cï thaa cï kërë cï dhëër. Kɔc juëc ke wok kï jai kɔc bïk thaa cï kën dhëër, but acie kë tïŋ. Acie nɔn ye riɛl den ɣɔn ye ŋö. Ee Nhialic, ku kɔc tɔ̈ yen, ku lɔ̈ŋ ye ke lɔ̈ŋ. So, baba, aya ŋic ke bï lɔ tueŋ apiɛth ke wek, wek kɔc paan ë Tuï, ku bï ya tök kën wek apiɛth. Yen ke bɛ̈ny paan ë Tuï, ka cä lueel ë baba, aliau thok anïp ke dhïc. Aka cän ke lieu thok ke bɛ̈ny baai Tuï. Ku yak muɔ̈ɔ̈th rin ke paan Tuï adë. So, ka ye raan an cï bɛ̈n arëët kë thiin ka ba bï. Ayuku yök cï ke baba cï bɛ tök kën wɔɔk. Because by the time bï lɛɛr akïm ɣɔn bɛ la lony me thaar, wo yuk keek ɣän me ciic. But wo cï bɛ la buk bɛ la tiɛŋ piny. Ɣɔn cï wo bɛ la yök, cï bɛ̈n a yök cï lë bï cath ëtök. But acï bɛ̈n a muk ku. Ku aca bɛ̈n tïŋ kɔc juëc ke paan ë Tuï, atɔ̈ kën baba, acie paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r atɔ̈ kën, tɔ̈ kën yen. Ee paan ë Tuï bɛ̈n acï bɛ̈n kaar bï bɛ̈n akïm, abïk ya thiik luel kë kara. Yen bɛ̈ny paan ë Junub, ku acie yen, ee just ye bɛ̈ny paan ë Tuï, baai bɛ̈n acï bɛ̈n kaar bï duɔ̈ɔ̈r bɛ̈n tïŋ. Kë ba lueel, athiɛɛi, ku ba wo dhuɔ̈k lɛɛc. Raan cï piɔ̈u liɛu, ku raan cï Maŋac loor, ku raan cï tɔ̈ kën yen, kɔc ke paan aɣeer, ku bɛ̈i thok ëbën, aya ke dhuɔ̈k lɛɛc. Wën ka ye cɔl Payɔm ë nuan të baba, aya dhuɔl lɛc tɔ̈ thïn abï ŋiɛc bï wël kuɔn kë piŋ. Ku kɔc ke juëc ke wek cï tɔ̈ në baba den ke cï ke ya kony, ku cï ke tɔ̈ në yen aya ke dhuɔl lɛc. Yï man ë dït dït, we ya ke leec, ku jɔ raan ëbën cï bɛ̈n wään cök cï ke bɛ̈i paan Biör Makuëth, aya ke dhuɔl lɛc, aya thiɛɛi yen bɛ̈ɛ̈ikë, ku athiɛɛi abï döŋ kenë week. So baba cï pial, ku kënë bï ya Nairobi, ë bï tuany bï bɛ̈n ŋic. But aya yök kënë bï, ke Nhialic yen tɔ̈ lueel go bɛ̈n neem. Akën paan Nairobi akën kɔn tïŋ. Aye wään ke le Nhialic le gɔɔr ke lueel ye tuany, but acie tuany. Can acï we bɛ̈n tïŋ, ku acï yök kenë week, ku abï rɔt dhuk nhial bï ya ŋɔ̈ɔ̈th, ke ye ŋic kënë bï a kɔc bɛ̈n neem, ku abï rɔt dhuɔ̈k piɛth. So kɔc ke paan ë Kenya, yeke yök cï kaŋ aŋac cï tuany arëët acï rɔt jɔt, ku acï pial, abï we bɛ̈n neem, ku bï we tïŋ akë rëër ëtui, we rëër ë döör, we rëër ëtök. Mɔk we cin thïn. Dek mal paan Junub acï kɔc juël apak acïn raan ëbën awɛɛr. Ku ye raan luel an, nyan cïn ɣɔn raan mɔny cïn, but paan ë Nairobi, we rɛ̈ɛ̈r ëbën ke we ye paan tök. Mɔk we cin thïn, we bä ke dhuɔl lɛc aya, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Am kɔc tɛ̈n an cï bï ɣet arëët. Ɣɛn amit piɔ̈u arëët. Ku cïn ya loor, ku yök cä we yök ë kuɔ̈n nïïm ke we cieŋ, ee kë piɛth arëët. Ŋa la loor la na la dhuk Junub, wo ba lueel la kɔc cakë la yök Nairobi, aye kɔc cieŋ. Anɔŋ unity, ke ke kɔc ke Jɔŋlei, ke ke kɔc ke Junub, ke ke Tui, ke ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek kɔc kɔ̈k wek cak leec arëët. Yen aya, kë ɣɔn lueel raan ë Nhialic cɔk bec bä raan dït tïŋ. Yen ke këdï mɛn. Aya lueel awek, wek cak tïŋ. An cï bɛ̈ɛ̈i ya wek cak tïŋ. Aya lueel awek kɔc kɔ̈k, wek cak leec arëët. An lueel raan da cɔl Mayau raan tem ke cï lueel Akɔŋɔ̈ɔ̈r acï ŋuɔ̈t nɔm ŋun akɔ̈ɔ̈r acie lɔɔr. Go jɔ lueel mau Kɔŋɔ̈ɔ̈r ŋö jak akɔ̈ɔ̈r lɔɔr can en bäny ke wut ayek mac. A wën ke lɔ raan dɛ̈ lɔ bɛ̈n ku lueel ke ya thɔnde. Go lueel adë wundï, adë wundï. Aya lueel adë wundï, adë tunydi. Ke ya ke cɔɔl. Aya lueel cak leec. Në loor cä we ya loor, ke we Tui. We cak leec, ke we Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ë mɔ̈u cä lueel ayïn, yïn amɔn atëm dut, yïn con Gäräŋ Yuɔ̈ɔ̈r. We cak leec në kë cak looi. Acïn ka ye thiëëk de raan. Ë ya cï nyuɔɔth. Cï man we jɔ bɛ nyuɔɔth kɔc kuc aguɔ̈p. Awek, we cak leec. Kan nhiaar ku luɛɛl akän. Ee Nhialic yen ka nyuɔɔth abec bän we bɛ tïŋ, ku ka cie kë bï näk ë ca thou ye kön alë. Wek kɔc kuɔ bï aa cï bɛ̈n. Na wën tɔ̈ Nhialic thïn ba pïïr, ke alama taak go Deŋ Tuany Panyagoor. Ku kë cɔɔr bä dhiɛl bei, ee col tɔ̈r gäk ë ŋac kuany ke mapäth. Na wɔ lɔ ye kuɛɛŋ ke luel duɔ̈ɔ̈t, ku bï cath we yïn. Guɔ luel aka piɛth. Na yïn yak ya dɔm bei, can acï dɔc bɛ̈ɛ̈i kuɔ jam thïn, na dɛ yï pɛ̈i ke diäk ya bei. Na wɔ miäk, cï lɔ bei ke luel duɔ̈ɔ̈t bä. Guɔ luel aka piɛth. A wɔ lɔ kɔ̈u ke ya jɔm bɛ̈ɛ̈i arëët. Na wɔ miäk, ke dɔn na mi jäl. Kɔc cï na rɔm biök wei lueel duɔ̈ɔ̈r bä jäl, kë tɔ̈ wei tal guɔ dɔn na mi jäl. Go lueel yom, guɔ lueel ala ya lueel man ya bec, adï ka le col tɔ̈ yök cï kë nɛ̈ŋ ke maan nɔŋ en. Ɛn na bï rɔt dhiɛɛn, ku adï ka cï kë rɔt wën. Kënë ŋa cän rɔt bɛ lueel na bï rɔt dhiɛɛn. Na wën, wën Nhialic bä pïïr, ke Deŋ lɔ ku tuec. Ku thaau tään ma taar raan ë dhɔɔr piny, akɔc ɣɔn ŋic yen. Nɔn ca bɛ ye luel aduɔ̈ɔ̈r yïn cï bï lɔ tiɛɛr yïn. Ɛn cï raan ë cɔl aler awan ë cïn kuac ca bɛ lɔ jɔɔr ma taar, agut bä lɛɛr paan diäär abä lɔ tääu kënë. Ku jɔl a jïn arɔm biöör jɔ yup ë thaar yup biöör jɔ mɔk, ku lɔ jɔɔr yïn ɛn akɔn Deŋ. Lɔ kɔn Deŋ ajɔɔr ë thaar, lɔ tääc ë köön töŋ. Aya luɛɛl lon Nhialic, yen ka cɔl Deŋ Tuany Panyagoor. Na lueel Nhialic ë yïn tɔ̈u, ke ka cïn raan bɛ yen thou. Anyï bɛ bɛ̈ɛ̈i, ku anyï bɛ pïïr. Ku ka cï ɣɛn jɔ yök kapiɛth juëc. Cï ɣɛn jɔ bɔ̈ Nairobi, acän bä bɛ tïŋ. Awëë diäär ku ca, ku wëë mïth, wek cä tïŋ ëkööl na ŋeet duɔ̈n maŋɛ̈c. Ku wek ɣɛ̈ɛ̈t ke we bä ke tïŋ ëkööl, we bä ke piŋ, we dɛ̈ŋ yï mïth ke bï ke bɛ dhiëëth jän ë 91. Kën dhil lɔ ke ya kut ëmɛn, yak dhuɔ̈k, ku yak nyïïr, ku cak ya diäär. Agut mïth ke paanda, ke paanda jäŋ duɔ̈ɔ̈r cï ŋɔ̈ŋ kɛ̈ɛ̈c ë Deŋ Biöm Akuëth ëtɛ̈n. Akuc aguɔ̈p, awar nɔn Kakuma wadï ben. Ku jɔl aa kɔc juëc ke wek wedhie. Ku ka cïn raan ë lueel bä piny bɛ rɔm wek. Awek kɔc kɔ̈k wek ca kek leec. Ka ye cɔn kɔc tɔ̈u rökï, ee ya mat tënë kek ke jɔt piny. Ëmën ta wek rökï ye, kɔɔr bäk cïn jurë ku jurë. Cï ma wën cam bï cïp tïŋ tënë ke raan da yööt, ë rɔt cɔɔi raan ë Jɔŋlei. Aya luel ke man kucdu. Yen ke tän da bun, ë man kucdu. Yen ke tändun wo jɔl a tui ku duk. Aya luel kɔc tɔ̈u rökï ya ke cin mar. Rɛ̈ɛ̈r ku wä ya, agut bï Nhialic we cuɔɔk. Yen riääk acï ɣet ke bäär yic, kë looi riäŋ në paanda, wo cï nɛŋ aboor karou. Wo nɛŋ aboor bɔ̈ tooc, wo nɛŋ aboor tɔ̈u ciëën. Ka kedhie, aa yen ke kun bïn ke dhuk bei aye kuc. Kënë aya lɔ lueel aweek, rɛ̈ɛ̈r ku wänë, ku mɔ̈k wepiɔ̈ɔ̈th, ku läŋ Nhialicdun, ku thaar bï piny rɔm. Kënë adï ke luɛɛl, ku na dï ka lɛc aa week. Ke we diäär thii, ku yak diäär dït, ku yak youth, kɔc piny lëu, aa kɔc röt nhiaar. We diäär thii, ee mïth ke man aa rɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈ikun yiic ke ka youth ke. Ku na jɔ piɔ̈u ë tiiŋ awën cï monyde gool ëtök, ke ka lëu bä pɛ̈i ke wën paande la cuat biic. Aya luel akënë diëk looi riääk, ee bɛ thök, ku wën aa bɛ döŋ. Aya luel adiëk looi ke we diäär thii. Aya luel aweek ke we diäär dït. Rëër raan keek paan ë wënde. Atɔ̈ paan ë wënde, awu paan ë nyande. Wek ca kek leec. Wek kɔc kuɔ, ku raan lueel ariäk abäär yic. Riäŋ awään, ɛn raan dït man wec atïŋ nɔm, riäŋ ɣɔn ë cɔl Awɛɛr Ŋiɛc. Ë piɔ̈u wään ka kën kɔn bɛ̈n cawän. Ee kë bɛ̈n, ee bä nɔm ŋɛc ë kɔn peec mɛr ke piny, ka cï raan ë thiëëk looi. Ku na kɔn tääu ke, ke we kɔc cï piööc, nɔŋ mïth thɔ̈ɔ̈k ee, we kɔc tɔ̈u Nairobi, kɔc tɔ̈u Juba. We cï ka yen ke kaar aca ke bɛ tuɔɔc, ye bot ku ye tiɛɛr. Ëmɛn aya lueel lɔ piny acïn raan cï lööny we kɔn riääkic. Ala lär kï mɛn tënë ke cin kualat. Ke kualat cï rɔt bä. Aye. Kënë, aya wek leec arëët. Aya lueel acïn amuuthï. Raan ë pïïr raande. Awek ca kek leec. Man waak abï ŋɔ̈th, ku bɛ jɔm thök piny aca ɣɔ̈k. Aye lueel dhie, kɔc ë jam naan ë jɔl abul bï lɔ. Ke lueel ka kɔc gɔ̈u. Ke cak aa yan raan ë jam ɛn, abï dɛ raan ë lueel ka cï kɔc gɔ̈u. Yïn man awaak, ba kɔc mɔ̈ɔ̈th. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen a raan kääc tënë, an atëm, të ma jën deŋ, an kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈p ba wïïr, an man awaŋ duɔ̈n nɔm. Ee yen, an cï bï ni jam ke duɔ̈ɔ̈r cï thök, ba luel cɔl mäth kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈p, cɔl mäth Tuic, cɔl mäth baai Bor ëbën ëtën. So, ɣɛn, an cï piɔ̈u ayum arëët adɛ̈n dhïn, ye lueel në kanitha, an cï piɔ̈u ayum në rin ku bɛ̈ny kë ca looi në ɣɛn, aya ni leec ku bɛ yï lɔ̈ŋ. Dhiaŋ ɛn ë nyic nɔŋ adöt, ba lööm ku de ka piɛth, an cï pïïr diɛ̈ gɛ̈ɛ̈r yï bɛ̈n. Cɔk aye cieŋ yï lɔ̈ɔ̈m, yï ŋath ke yïn bä bɛ̈ɛ̈r, an kuɛɛŋ nyin, an kɔɔr athiɛɛidu bɛ̈n, bï tɔɔk de piɔ̈ɔ̈ny ye waar. Rin ke Bɛ̈nydït, ë din abï nya jɔl ageer cï yen, acan të ba lëu gɛ̈ɛ̈r yic. Acan yen, tian ë din ë tääu, ë kuun aɣɔn yen tuɛny ë maŋai, wun awaak. So, an ya yuu ku luel ke ka kɛ̈n piŋ apiɛth. Ku jɔ luel duɔ̈n ë Taban, go Gäräŋ, go maŋai yuɔ̈p. Go Gäräŋ maŋai go kuany. Go luel wun awaak ke wuni, wun ë Taban acï jam. Go ya yen Thedama. Cuɔn piny agut thaa 12, go luel duɔ̈n acï jam. So, ku piny ajɔ kɔm ë jän an tɔ̈u paan cä Eldoret. So, na ye ɣɔn kë cï thaa wɛ̈i cä jɔ jam ya Gäräŋ, cïn an paan a jam tɔ̈u, go luel Biöör aɣääc tëtö, go yï, go yiën en. Go jɔ luel man awaak, ku acï jɔ dɛ̈t thïn. Ku ka cï tɔ̈u wun tɔ̈u kɔc thïn, acï tääu wun tɔ̈u akïm thïn ë nyin tiit yen. So, man thiɔ̈k aba yiën en ba piŋ röl, cän adäŋ raan ë bɛ yiën talafun. Go yiën en, acä ku jɔ jɔ. Kë yan ë den ë kiɛɛr, aya lueel ë ɣɛn na kuɛɛŋ nyin, acï piɔ̈u la yum. Wok man, man kääc an, bï na jɔt atek. Ee raan ŋic atik. Ee këde raan yɔ̈ɔ̈k acï Nhialic cɔl atik ŋic yen. So, ɣɛn cɔl atik. An ee atik nɔm de Maŋac lɔ̈ɔ̈m. Ana cï bï kuc ku cï bɛ̈i, ke yan ë lääp. Cï cɔl atik ëbën ë lääp, të cï bak de guɔ̈u de të cï en tuaar. Ɣɔn cï en bɛ̈i, an cï bɛ̈i lääp. Ku luel ka cï jam, na ɣɔn aca ye piŋ röt, ka an cï bɛ̈i ɣɔ̈ɔ̈u. Ee kënë yen aya lueel, ku luɛl an cï piɔ̈u nɔm yum në Nhialic nyin. Nɔŋ thiin cï döŋ aŋot ke ya kuɛɛŋ nyin. Acän yen ë Maŋac ëmɛn tɔ̈ wun awaakë, ee wun mïthkï. Lakin bak cï döŋ tën aye, ë niɛmdɛn ë, ee këde tui ëbën ku ke këde piny nɔm. Lakin adeŋ të thuk piny da duɔ̈k. Ee raan ë jur ëbën cï ma wun yɛn yen ëtënë ee bɛ̈nyda, ee bɛ̈nyda, lakin ɣɛn, adï thuk piny tën aŋɛɛn tën aye. Aya na nhiaar cïn bï nhiaar ë jï bä kuny ɛn. Ee monydï man ku ɣɛn acïn nɔm wä. Ee ke nyïïr ke rou. Aya na nhiaar ë röt aduɔ̈ɔ̈t abï aa wëndï. Ë niɛm aduɔ̈ɔ̈t Ajäŋ yen këde Kɔŋɔ̈ɔ̈r looi, ku yen këde Tuic looi, ku yen këde baai Bor looi. Aben aa run, ben aa wëndï. So, an cïn nɔm wä. So, kë dɛ̈r rou, Nhialic aca leec. Wek paan ë Tuic cï guiir tënë yen ke nhiëër ëkën. Acän acï Jiëŋ thaa gäk Nhialic cɔl bec ba raan dït tïŋ. Wään cï en bɛ̈n ëtënë, acï aa lɛ̈m tën awei, ku wään bï yen, aa ye bec. Lakin Nhialic ye luui dï ë toc. Acïn dï ben duɔ̈ɔ̈r tuɔɔc thïn bï tuɔ̈c week. Na ye wään ke tooc ë tuaany, bï bɛ̈n tën awei ku ka cï pial. So, yen aya pïu lööny an cï piɔ̈u jɔ miɛt. Acän aguën acï tɔ̈ ë kï kën. Yeŋa yan dhiau? Acie dhiëëu, ee miɛt ë piɔ̈u, an cï piɔ̈u miɛt. Na de raan cä tïŋ, an cï piɔ̈u miɛt, awaŋ akei de gërëm. So, rinkï, ë ka wën cak ke piŋ. Ɛn an cï bɛ jam arëët, ë bï bɛ̈ny jam ke ya kën jam, ku ja bɛ nhiëër jam në ciëën, ë ka cï rɔt lëu. So, yen bɛ̈ny, aca lieu thok alip. Ku man piɔ̈u, wo cï jam ku aba jɔ ŋot ke liɛu thok. Tuul ayäl yäl, alɛŋ malëŋ cï laac akut aŋic, acam päl kuny rou piɔ̈u, acɔ tiit aric, ayok aluɔk ku bɛ̈ny thok. Tuul aman abiɛŋ acɔ wil kɔ̈k piɔ̈u, ee tuul kɔn abɛ̈ny thok. Paandan ë cɔl Jubɔ acï liääp, acïn bäny ku cieŋ ku dhiëth acï ke liääp. Alueel raan dït wɛ̈ɛ̈r, ke ka lueel meth ka cie yic. Alueel bɛ̈ny wɛ̈ɛ̈r, ke ka lueel tik ka cie yic. Amɛn paanda, acïn bɛ̈ny muk akuma, acïn bishop, acïn raan cï dhiɔp cï dïïr de ye riëu. Ai, ye ŋa liu? Man acï cieŋ man ke lueel Nhialic, cï muckila jɔ bɔ̈ thaadi. Amɔŋ le lueel, acie Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëtök, ee wok kɔc ke Juluk, ku wok kɔc ke Jiëëŋ, wok aa liu liääp. Amɛn ee wo lueel, ku ciëŋ apiɛth, ee bäk käc tɛ̈n cie luɛth. Aye gɔl kaam de yï Duk ëtök de muckila, kaam de Bor ëtök de muckila, kaam de yï Tuic ke Bor de muckila, kaam de Ayual ëtök, kaam de Adhiɔ̈ɔ̈k, kaam de Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku kë cï kënë bɛ̈i, alueel duɔ̈t Ajäŋ, alueel alë ke mɛnh thiin dɛ̈t cï alëu. Bɔ̈ lueel, ai, ke ŋiɛc ŋö? Ke lueel tiiŋ dɛ̈t cï ade thiëëc cu wën kuɔi ma tɔ̈u ade thur cï miɔɔc kɔ̈u guët. Cï diɔ̈ɔ̈r tääu ye rɔ̈th. Ke ŋic duɔ̈t aŋö? Aya lueel aweek cï ŋic cieŋ duɔ̈t yak lɔ luaŋ tök. Ku läŋ luaŋ tök. Ku läŋ Nhialic duɔ̈t tök. Ku kuɛ̈ɛ̈n ke röt tök. Kënë adï ka thɔ̈r wek arëët. Tënë ye piŋ raan ë media, ku le tïŋ, ku le lueel, ka ye duɔ̈ɔ̈r lueel, ka bä lueel, ka ca lueel. Ku lɔn, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r nɔm liääp, ku jɔl kɔc në ket, ke kɔc në jam, aca bɛ lueel aweek. Aye lueel acäi wën Ajäŋ duɔ̈ɔ̈r kën acaal, alueel alat wënde. Ee kɔc mɔ̈k ke ka cie kɔc muk Ajäŋ keek. Abï Ajäŋ man ku ye wek bï bä muk adhuɔ̈ɔ̈r jɔk. Adï ka dhuk röör. Acän ɣɔn na ye lueel aka cï bɛ̈ny lueel. Aye lueel aka cï raan dït lueel. Ku manë, aye ŋɛk lueel, aye cie lueel, ku lueel ŋɛk ye yen. Ke ya wɛɛr ka rɔt, awek kɔc tɔ̈ röt keek. Cath ke kueer tök, agut en bï kɔc jɔl a yök rian. Ku na lueel ariääk abäär, pïu aa bɛ bɛ̈n man ë jadid. Abor ë kun nɔn, aa cï them bï thiëëk, awaŋ jɔ duɔɔny ë jit. Pïu aa bɛ̈n man pïu juëc arëët. Aweŋ tuŋ awään tɔ̈ baai, akuc të bï ye lɛɛr thïn ëmɛn. Ka wään cak piŋ nɔn adï bɛ̈ɛ̈r acï kɔc cï wok jɔɔr ku cï kɔc nɔ̈k. Amɛn adï ka cä luel bän ya lok bei. Cä lɔ ba luel ya luel ayï raan rɛ̈ɛ̈r ë duɔɔr ku läŋ ŋaany ë duɔɔr agut ɛn bï lɔ bei, ku bɛ̈n ë tök rial. Ku ka cä lɔ ba luel cï ke luel kɔc ka jiël kɔc ka lɔ bei. Acie luel aya lɔ bei. Lɔ bei ye bɛ bɛ̈n ë tök. Abï bɛ̈n rial arëp raan lööny piny yen ke cie raan bï ye dek yen. Ka ya luel aweek, Nhialic abï tɔ̈ ke week. Wek kɔc kuɔ, piny acï ruu, ku ɣɛn abï jäl. Ɛn cï bï tɔ̈ arëët wo week. Ë ka wën lueel keek tëde ye, acï mïth ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka ɣeer aa bɛ̈n wäär. Ayek lueel wo bï lɔ jam Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na wäär aköl, ke lueel Bol Deŋ Akuɔc wo bï lɔ bei. Guɔ lueel awo. Na cä lɔ man, ke cä ŋic nɔn de bëc ke lɔ de raan de lueel duɔ̈n athial. Ke la ya lueel aweek. Ku kɛ̈nkï abɛ tïŋ ke lïn kën, rɛm lɔ baai. Na jäl ke acie lac tem kɔ̈u, awɛ̈t kɔ̈k, akën ke yiɛl akuc, ku rɔt dhɔl akën thök. We bï lɔ̈ŋ, na cï Nhialic guɔ jɔl a thök, ke an cï bɛ̈n abɛ̈n. Na kën thök, ke abɛ ŋot ke yɔ̈ɔ̈k week. Aɣɛn abï lɔ̈ŋ week, ku daŋ kën ɣɛn. Kë yen röt thɔl, ku na lueel ka cie bäny ɣɔn kan. Ɣɔn bä wɛɛr ya luel, ka luel ajäŋ duɔ̈ɔ̈t ë yen kë nyïïn gam ke kɔc. Ku yïn Bor, ku yïn Luɛɛr, ku yïn Barkadhal, yïn tiŋ dï jak. Ku löm nya bï bɛ kɔ̈ny rial. Adï ke luɛɛl ëmën, yen ala gam, yen aluɛɛl akë tɔ̈i gam ë nyan kuc abac ë ka luel aye nyandu. Ku ke kënë ca riääk tïŋ ka aŋic riääk. Ëmën ë ke jɔ lueel man ë bɛ̈i wëu ka lam man kɔc Amerika ka cï lɔ guɛɛr wään Deŋ Mabɛ̈ny nɔm. Alueel yïn ke wëu ke dheel ye köölë. Thiaak ke ku bɛ jäl ku röt amiäk yïn atiŋdu yök ke cï raan dɛ̈n ye jɔt. Kënë aye lueel ka dï ke wek, ke wek wärken nyïïn ku tɔ̈ ke wek, wek bäny. Aca bɛ lueel Deŋ Mabɛ̈ny acie bäny ɣɔn kan ë bäny de ëmën. Ku nyak ke kërë wun. Wek kɔc kuɔ. Wek cak leec, ke cɔk bä bɛ̈i, yen ka yïn rɔt tïŋ ye yïn ŋa? Ɛn cï röör tïŋ manë, ɛn duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ. An, ë mɛnhdu, ku an, ë bɛ̈nydun. Ɛn cï ke cɔl nhiëër, anyï nhiëër nɔŋ ɛn, ca yök, ku anyï nhiëër nɔŋ week, ca tïŋ. Awek kɔc kuɔn cï guëër, ku nɔŋ wël cï döŋ, ku de raan kɛ̈n leem cï mawään. Kënë ŋic baai ëtɛ̈ɛ̈n ca jɔ yök nɔŋ week, ee këde cie riäc. Acïn raan de riäi riän ë diëë ŋɛk lɔ thïn, bä paan ë ŋɛk aleem. Kënë man ë ŋa tïŋ ë ŋa cï wek jɔ dɔ yök. Ade raan lɛc arëët tënë, tiŋ de kɔn col Manyaŋ dït man leŋ de kɔn. Ku lɔ bɛ̈i an, acï märken bɛ jɔt, ku leec ke bï ke ya lɔ leem, ya mɛn ë col, Malak Mabiöör, acï ke bɛ jɔt. Na ye dou ciëën, ke nyɔk kek jöt, lek ya leem, yï ku bäny na guën atëm. Raan la lɛc arëët. Yïn man ë Deŋ Kɔ̈ɔ̈t, athiɛɛi ke yïn. Yen ke cieŋ kënë, ku yen ke ruääi kënë, ku yen ke nhiëër kënë. Awek ke kɔc kuɔl, ku de raan kën aleem ka cä woi, ka ke cäth aliu. Ku ɣɛɛl aya, ë dï ca kɔc aa leem bɛ̈nydiɛ̈ akoor, ee ka ke cäth ka kën ɛn a cɔ lem week. Awek kɔc kuɔn cï guëër, Nhialic ke week. Na kën ya bɛ tïŋ miäk tï, ke am lɔ baai, baai wɛ̈t ë dööt, go ya cie lek ë thiaan. An cie, na dek loi, ku ke luel. Kɔn luel ë ŋa bï lɔ burɔ duööt, burɔ kën bɛ tɔ̈u, ku na luel wɛ̈t man paan de Tuïc, ŋa bɛ luel dek aluɛɛl. An cie la cie lek kɔ̈u. An bï jam bɛ meth, ku ya de wïïr, ku ya de jam. Kën yic ëbën na ya looi. Ala lueel man ë këde dït akï abï lueel, aka lueel, aka bï lueel, aka lueel, aka duööt. Ku na dï ka lueel, aka lueel. Aka ya cï bï bɛ thiaan, ku jɔ kɔŋ ɣɔn amat, aka dɔn ni riɛm ya këde la jɔŋ jɔŋ. Aka ɛn bï jam. Wek ca leec në rin ke Wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït Lajik. Lueel aye Deŋ Maguaŋ lueel, Awun ë kuëë anhiaar baai, anhiaar baai, Majöŋ Awan ma, anya piɔ̈u rëëc ë kɔc dït. Raan anhiaar de ke yïn ɛn, kë anhiaar ke jiɛɛm wën nɔm Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek ca leec rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Aywa. Aywa. So, man Biöör ni, ee kaman nɔŋ wook. Ku na cï kaman bɛ̈n wur, ke kaman aye loor. So, adhil akɔn nyuɔ̈th yïn ca leec luɔi ca looi. Gift number 2 bï jɔ bɛ̈n ëmanë, ee mama Mɔl Acïn. Yen anëŋ gift dɛn bï jɔ bɛ̈n gam, ee gift Biöör wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku gɛm in behalf of Biöör dït ku Biöör thii. So mama Mɔl yïn bï jɔ bɛ̈n, ba gift dan awën ba jɔ bɛ̈n looi. Wɔ cï piɔ̈u ayum arëët. Aca kaman, wɔ yï cɔ wïïr ke gɔ̈n yic, ke wɔ cï piɔ̈u ayum aka cïn paany ŋic ku ke yï bec. Ba wɔ gift da ke wɔ diäär ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee wärɛk, lakin abuk yïn nïn rin ke Bɛ̈nydït. Kuany wek, kuany wek, awec, thɔl awec. Ku ka yen ye thiɔ̈k arëët wën cï lɛc ala, ka lek ku luɔi ke kuut ëbën. Acä juɛɛr kun röök riɔ̈k, acä tiit arëët, ayok aluɔk bɛ̈ny tök. Kun ë mɛnh aluɔk acä wïl ë kɔ̈k diɛt, ee kiu thɔn ë bɛ̈ny tök, ee kiu thɔn ë nyan ë ɣɛɛric. Kuany wek. Ku dan ë tɔ̈ɔ̈r acï cɔl bur, ee kiu bï lëŋ alööŋ alëŋ. Amen. Thank you. Pɔn Kɔŋɔ̈ɔ̈r athɔŋ pɔn Abël Wöl. Baye pan bɛ̈ny. Athɔŋ pɔn Limeri. Baye pan bɛ̈ny. Dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r athɔŋ pɔn Abël Wöl. Baye pan bɛ̈ny. Athɔŋ pɔn Limeri. Baye pan bɛ̈ny. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔ̈ɔ̈r acïn kë thöŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thöŋ ke naŋ akuei. Wun dït akëc jal bɛ̈ŋ nyin tök. Wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔ̈ɔ̈r acïn kë thöŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thöŋ ke naŋ akuei. Wun dït akëc jal bɛ̈ŋ. Aku tïŋ cuɛi thɔn, ke ba nyääŋ we, ke cɔl athiɛɛi, acïn këdä bɛ lueel ë tɔ̈ kënë. Ka juëc acï ke lueel ku acï thök. Ke wek diäär, wek aca ke leec në luɔi cï wek bɛ̈nyduɔn loor. Ku rem thii, wek aca ke leec ya në luɔi cï wek bɛ̈nyduɔn cï wek ke loor. Nhialic abï tɔ̈ ke wek, ku abï ŋɛk abï a yiɛk këden nhiɛɛr në yepiɔ̈u. Kë ba lɛ̈k bɛ̈nydiɛ̈, kë ba lɛ̈k bɛ̈ny, aya luɛɛl yïn, yïn cuk lɔ piny de Nairobi, ku yïn, yïn bï dhuk ke yï cɔl guɔ̈p. Ɣok aa cɔl wut payam. Ku ɣɛn an, tɔ̈ ke ye maduɔ̈n, ka thiɛɛi wut payam ëbɛ̈n ku cï la piööcë. Ɣɛn ba nyääŋ yïn. Ku athiɛɛi aya, cia ye wut Payam, ku ya Biöödït. Aca nyääŋ wek wedhie wek Tuic, aku cï mïthkuɔn. So Nhialic abï tak ke wek, acïn këdït ba lueel, cän thaa cï lɔ. Jam acïn këdït ba lueel, ɛn cï puɔ̈u miɛt në bɛ̈n cï ɛn bɛ̈n. Ku kaman kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n acuk kek lon në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic ke wek. Cï gääu wën, ke Bible acï bishop Tut acï lueel, yen ë buŋ de Jakob, Jakob 5, wä ciɛɛn cök 13, agut en 15. Ke lueel, yen ke Bible da wädhie. Amen. Ke ɛn cï kɔc leec wedhie, wo kɔc ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ca wɔ cɔɔl ke wɔ ye kɔc ke paan Junub, ku yuku kɔc ke paan Jonglei, ku yuku kɔc ke paan Bor, ku yuku kɔc ke paan Aduk. Nhialic kenë week. Rinkië, ɛn cɔl Jɔn Pancol Kon Acäŋ Don Liɛɛt, kek aa rin kek akë. Yïn wun ë kɔc, bɛ̈ny Duɔ̈ɔ̈dït, yen miɛt piɔ̈u. Ye köölë kë kɔc bɛ̈n ke acie bɛ bɛ̈n ë Nairobi. Ai. Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wɔ ya lɛc ka dhuk yïn konydu nhial. Yen wɔ wɔ cï bɛ̈n nhial yïn Bɛ̈nydït, ku në ye thaa cï wɔ bɛ̈n ë thökë, yïn pïïrku Nhialic ba wɔ dääk piny na gɔ̈ɔ̈r bï wɔ ke lɔ thïn kedhie. Wɔ kuɛɛr kedhie ba ke weec yï, ba kɔc cï bɛ̈n tënë kedhie, wurkuɔ, ku märkuɔ, ku nyïïr amɛthkɛckuɔ, ku diäärkuɔ, ku kɔc mɛ̈thkuɔ, kɔc liu tënë, kɔc kuɔn tɔ̈ ɣän kɔ̈k tɔ̈ ke thïn, kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt në luɔɔt de Babada, na thiɛɛi bï tɔ̈ kenë yen, ba muɔ̈k wɔɔk Bɛ̈nydït rɛ̈m, bï tuany, bï yöŋ ke kääc, ku bï dhiac ke luui kapiɛth bï ke luöi paanda. Ye tɔ̈u wën yen, wɔ ye kuan tök, wɔ ye riɛm tök, wɔ ye cieŋ tök, wɔ ye biäk tök në pïïric. Yen cɔk wɔ bï dɛ̈k piny na thiɛɛidu, ku muɔ̈k wɔɔk agut cï thaa ben dhuk Junub Thudan, ku agut cï thaa na tɔ̈ në piɔ̈u, ku wɔ bɛ yök, ku yïn buk leec, kääc yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Awädɛn tɔ̈ nhial, rinkuɔ abï ke ya riëëu, cɔl cieŋdu cɔk bɔ̈, ee piɔ̈ndu cɔk looi piny nɔm cït piny nhial. Ee wɔ miɔɔc në ye kööl buk ya cam, ee wɔ puɔ̈l ë kärɛc kuɔc man ë kɔc kärɛc luɔk puɔ̈l, duɔ̈n wɔ piɔ̈ɔ̈th ë them, ee wɔ luɔ̈ŋ ë kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nɔɔm ë këdu athɛɛr. Lɔ̈ŋ de thii ku riɛl Nhialic cɔk wɔ ril, Nhialic cɔk wɔ ril, thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiɛɛr Nhialic, mɛ̈n jɔŋdït lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔ dhiëëth athɛɛr. Amin. Nhialic kenë week, we bï lɔ në dɔ̈ɔ̈r, ku wɔ bɛ yök në konyde.